Ad nvérifier kan le live, est-ce que yetteffeɣ-d ṣṣut? Akka, azul fell-awen, aytmaten taysetmatin. Voilà, donc, ɛeslama-nwen aytmaten taysetmatin, akka, aql-aɣ di live n wass-agi. Wetma Ḍrifa, azul fell-am, slam Lmasiḥ fell-am a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Donc, aql-aɣ sur deux plateformes, donc on est sur Facebook et en même temps, aql-aɣ di YouTube en même temps. Donc, wid ur yesɛin ara akka, ur d-keččmen ara si Facebook, zemren ad ɣ-d-ḍefren akka si YouTube. Sakina, azul fell-am a wetma, lbaraka n Lmasiḥ fell-am ula d kemmi. Donc, si leɛḍil ad nerju ad d-ɛeddin akka, ad d-kecmen waytmaten. Donc, yelha kan ad txemmem le son, ma yelha. Donc, xemmet-aɣ-d ad nessini ma yelha ṣṣut, ma yella tsellem-d bien. Le son est très bien. Tanemmirt a wetma. Donc, apparemment, le son yelha. Azul a Dda Ḥmed Rzig, azul fell-ak, ɛeslama-inek. Ɛeslama-nwen akk i wid i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-awen. Donc, aql-aɣ sur deux plateformes, Facebook et YouTube en même temps, deg yiwen l'instant neɣ deg yiwen lweqt. Apparemment, le son, qqaren-iyi-d yelha, le son. Modifier, je can. Ok. Voilà, yella-d kan uproblème d amecṭuḥ. Apparemment, il y a une erreur. Qqaren-iyi-d ulac sur Facebook. Ur ẓriɣ ara tura ma yella, nvérifier ma yella, donc c'est une erreur kan, d nekk ur kucin ara anat-agi. Normalement, aql-aɣ sur plateforme live, même di Facebook. Donc, ur ẓriɣ ara ma yella tsellem-d aytmaten yellan di Facebook aussi, xaṭer aql-i sur deux plateformes. Donc, zgelli, apparemment, ulac. La paix de notre Seigneur sur vous. N'oubliez pas de prier pour l'Église algérienne, je veux dire le peuple de Dieu en Algérie. Soyez bénis. Bien sûr, on va prier. Found in Christ, on va prier pour l'Église. Camélia Art, bonsoir à tous et à tous. Que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse. Alléluia. Azul fell-awen, que Dieu vous bénisse. Ah, donc de Paris, azul fell-ak, azul a wetma neɣ gma, Zahra. Ɛeslama-nwen, ur ẓriɣ ara ma yella, apparemment, ttalin tura Facebook, parce que zgelli, il y a un problème, wid yellan di Facebook, qqaren-iyi-d ur d-tkecmem ara, tura yekcem-d normalement Facebook. Donc, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen akk, Faru, amen, lbaraka n Yillu fell-ak, fell-am, a wetma. Apparemment, le son, qqaren-iyi-d le son yelha, 5 sur 5. Azul fell-ak, d aḥmayan, Muḥend. Tanemmirt-inek, Sim Barch 21. Tanemmirt-inek. Ur nettɛeṭṭil ara nkumaṣi ay atmaten, juste ad nvérifier kan ma yella le son bien, ad d-kecmen waytmaten. Yelha ad d-tinim ma yella le son, il est magnifique, ma yella tsellem-d. Saɛid Sanwi, azul fell-ak, azul a gma. Wahiba, ad kem-ibarek Sidi Ṛebbi, wetma. Ḥabib, azul fell-ak a gma, ɛeslama-inek, ɛeslama-nwen akk wid i d-ikecmen, i wid ad d-ikecmen akka di lewqat-agi. Donc apparemment, le son, ur ẓriɣ ara, xedmet-aɣ-d kan un signe ma yella le son. Sur Facebook, sur YouTube, xemmen-iyi-d, nnan-d yelha, ur ẓriɣ ara kan. Sur Facebook, le son est bien. Ḥamid, azul fell-ak. Donc, apparemment, même sur Facebook, il a le son. Yelha ṣṣut. Donc, ad nkumaṣi, aytmaten, taysetmatin, merḥba yes-wen akkit. Juste ad nernu ciṭuḥ. Ad nkumaṣi. Ad d-alin waytmaten. Donc, s'il vous plaît, yelha ad tpartajim, akka partajit le live-agi, wakken ad sfaydin wiyaḍ, akka bien sûr, axaṭer l'objectif, mi ara tpartajiḍ akkagi, non seulement mačči tettikiḍ ula d keččini i tgelda n Sidi Ṛebbi, axaṭer l'objectif aussi, nebɣa i wakken lexbar n lxir ad yaweḍ, akka di rebɛa tɣemmar, di yal tamnaḍt. Donc, mi ara tpartajiḍ, aql-ak tettikiḍ akka di l'œuvre de Dieu, aql-ak txeddmeḍ akka i wakken Linǧil ad s-slen wiyaḍ, il faut partager. Azul Cinwan, azul fell-awen, ad kem-ibarek Ṛebbi, a wetma. Slam Lmasiḥ. Youssef Yani Djaroun, 5 sur 5. Apparemment, le son, il est magnifique. Voilà, donc, yelha le son, apparemment, i d-qqaren. Alléluia. Kamal Miloudi, azul fell-ak. Karima Djaoud, azul fell-am a wetma. Donc, i wid akk i d-ikecmen akkagi di YouTube, wid i d-ikecmen di Facebook, ɛeslama-nwen ay atmaten, azul a gma, yelli-s ugellid, azul fell-am a wetma. Niɛma Fennic, azul fell-am a wetma, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. I wid akk i d-ikeččmen di lweqt-agi, merḥba yes-wen akkit. Akka, slam Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Donc, on est sur deux plateformes, akka, YouTube et Facebook en même temps. Ayma Birkani, azul fell-am a wetma, lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-am. Linda, Linda, azul, azul fell-am a wetma. Ɛeslama-nwen akk wid i d-ikecmen akka di lewqat-agi. Soyez bénis par le Seigneur. Alléluia. Sakina Gradjo, le son yelha. Eh ben, merci Seigneur, ma yelha ṣṣut igerrez. God bless you. Tanemmirt a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemmi. Ahmed Rzig, même sur Facebook, le son est magnifique. Tanemmirt a gma. Donc apparemment, le son, il est très très bien. Karina Catherine, azul. Ya, c'est Toulouse. Azul a wetma, c'est Toulouse aussi. Ad nsellem fell-awen syagini. Arif Agu, slam Lmasiḥ fell-ak ula d keččini. Nura, Nura, azul fell-awen, a gma, Ṛebbi ad kem-ibarek, Ṛebbi ad kem-ibarek a wetma. Akka nekki nkumaṣi, aytmaten, taysetmatin, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet, i wid akk i d-ikecmen di lewqat-agi. Soyez bénis, nburek-iken s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, akka, bien sûr, c'est une journée i yextar Sidi Ṛebbi, bla ccek, ad nettburek akka tameddit-agi, seg wayen ara nefreq, deg wayen ara nidir, akka, i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ad nqeɛɛed kan iman-nneɣ akkit cwiṭ, ad nkumaṣi. Tasayat, azul, azul fell-ak, azul. Bacir Mulud, azul fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek. Voilà, donc, ad nkumaṣi, aytmaten, taysetmatin, normalement, tout est parfait. Au nom du Seigneur Jésus, ad nkumaṣi, aytmaten, taysetmatin. Akka ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, axaṭer mebla yes ulac acu nezmer ad t-nexdem, i wakken diɣen ayen i d-ihegga i wass-agi, ad yili d live diɣen ara yettburken, d live i s ara tesfaydim, i s ara sfaydin waytmaten akk merra, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nsellem akk fell-awen. Donc, Naomi Ruth, slam Lmasiḥ, lehna Lmasiḥ fell-am a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemmini. Alléluia. Musa Seyder, azul fell-ak a gma. Ameẓyan Jésus Christ, azul fell-ak. Akka nkumaṣi, aytmaten, taysetmatin, a Baba Ṛebbi, nerra gar ifassen-ik lewqat-agi d wayen ara nidir di tmeddit n wass-a. A Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt, axaṭer d kečč i d-iɛemmden i wakken ad d-ilin lewqat am wigini. Tanemmirt a Baba Ṛebbi aḥnin, imi d kečč a Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ifkan tagnit-agi. A Baba Ṛebbi aḥnin, nqerreb tameddit-agi ɣer lɛerc n nniɛma-inek, i wakken ad nessuter ṛṛeḥma-inek, ad nessuter tazmert-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef live-agi, i wakken d kečč ara ibarken yessetma d wayetma d wid akk ara d-ikecmen di lewqat-agi neɣ di lewqat i d-iteddun. A Baba Ṛebbi, ṛṛeḥma-inek, tazmert-ik, a Baba Ṛebbi, ad tili ɣef wass-agi. D kečč ara ɣ-iddirijin, ad d-nenced ṛṛuḥ-ik, Ṛṛuḥ Lqudus, i wakken ad ɣ-teṭṭfeḍ afus, i wakken ad tbarkeḍ tiẓilla-nneɣ, ad tbarkeḍ lewqat-agi n lɛibada, ad tbarkeḍ awal-ik ara d-nsel i la journée n wass-a, ad ili une journée bénie. A Baba Ṛebbi, barek yessetma d wayetma ara d-iḍefren, i wakken vraiment ad sfaydin, i wakken ad sen-nili d lbaraka di live n wass-agi. Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken akk yessetma i d-iṭṭafaren akka di YouTube, wid i d-iṭṭafaren di Facebook, a Sidi Ṛebbi aḥnin, tiwaculin akk ara d-ikecmen di lewqat-agi, lehna n Lmasiḥ, a Sidi Ṛebbi aɛziz, ad ters ɣef yal yiwen d yal yiwet tameddit-agi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Bɣiɣ akka di lewqat-agi i d-nettidir, akka yezmer keččini i d-yettmaqalen akka, peut-être tettidireḍ tiswiɛin iweɛren, akka, tiswiɛin ahat balak d lexṣaṣ, ahat d aṭṭan, ahat akken yebɣu yili, ad tettkel ɣef Sidi Ṛebbi, akka xas akken, ccna-agi iqqar-d, xas abrid-iw yessawen, siwel i Ṛebbi ad k-yeṭṭef afus, siwel-as i Sidi Ṛebbi, d netta ara k-yeṭṭfen afus, a gma, a wetma, di lewqat-agi. Ad nsel i ccna-agi, wakka s kra lewqat n lɛibada, wa d-nuɣal ɣer ɣur-wen. Xas abrid-ik yessawen, siwel i Ṛebbi ad k-yeṭṭef afus. Xas teɣliḍ, ẓran-k medden, ur ttɛemmideɣ. Nɛawed. Xas abrid-ik yessawen, siwel i Ṛebbi ad k-yeṭṭef afus. Xas teɣliḍ, ẓran-k medden, ur k-ttɛemmideɣ ɣef nnmus. Iḥun fell-ak, iḥun, ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun, ur k-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun, ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun, ur k-ittaǧǧa ara. Ur ttarra ɣer wul-ik, ur ttmuqul ɣer wiyaḍ. Ɣur Ṛebbi rfed allen-ik, ɣur-s aṭas ɣlayeḍ. Ur ttarra ɣer wul-ik, ur ttarra ɣer wul-ik, ur ttmuqul ɣer wiyaḍ. Ṛebbi rfed allen-ik, ɣur-s aṭas i ɣlayeḍ. Iḥun fell-ak, iḥun fell-ak, iḥun, ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun, ur k-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun, ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun, ur k-ittaǧǧa ara. Xas abrid-ik yessawen, Siwel i Ṛebbi-k yeṭṭef afus. Xas teɣliḍ ẓran-k medden, ur k-ttɛemmid ɣef nnmus. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Xas abrid-ik yeḍwer, ur s-qqar wa yi-ssiwḍen, ur s-qqar wa yi-ssiwḍen. Xas ul-ik yeḥzen yermel, Sidna Ɛisa k-yesferḥen. Ur s-qqar abrid iḍul, ur s-qqar wa yi-ssiwḍen. Xas ul-ik yeḥzen, xas ul-ik yeḥzen yermel, Sidna Ɛisa k-yesferḥen. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-ittaǧǧa ara. Alléluia. D lmuḥal Ameɣlal Sidi Ṛebbi ad k-yeǧǧ a gma, a wetma, ad tettkel fell-as. Sidi Ṛebbi yeqqar-d: tameṭṭut yessuṭṭuḍen mmi-s ad teǧǧ, meɛna nekkini ur k-ttaǧǧaɣ ara. Sidi Ṛebbi d aḥnin ay yella, d ṛṛeḥma-ines meqqer Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi, tanemmirt imi ur tettaǧǧaḍ ara arraw-ik d yessi-k. Tettḥunnuḍ ɣef imeɣban, ameɣbun mi ara isuɣ ar ɣur-k, tessukkuseḍ-t-id ay Ameɣlal. I kečč lɛaḍima, i kečč leḥmadi, i kečč d ccan. Baba Ṛebbi, fell-ak i fi nettkel. Tameddit-agi nerra akk lettkal-nneɣ deg-k, xaṭer ulac d acu ara ɣ-ixaṣṣen di tiltin-ik, i lmeḥḍer-inek a Sidi. Alléluia, alléluia. La la, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ, tuklaleḍ leḥmadi, ɛaḍima-k tettfeǧǧiǧ, di lqeds i telliḍ, leḥmala-k tesserwa-yi. Ɛaḍima-k tettfeǧǧiǧ, di lqeds i telliḍ, leḥmala-k tesserwa-yi. Tuklaleḍ, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ, tuklaleḍ leḥmadi, ɛaḍima-k tettfeǧǧiǧ, di lqeds i telliḍ, leḥmala-k tesserwa-yi. Ɛaḍima-k tettfeǧǧiǧ, di lqeds i telliḍ, leḥmala-k tesserwa-yi. Tuklaleḍ, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ, Tuklaleḍ leḥmadi, ɛaḍima-k tettfeǧǧiǧ, d imqeddes i telliḍ, leḥmala-k tesserwa-yi. Lɛaḍima-k tettfeǧǧiǧ, d imqeddes i telliḍ, leḥmala-k tesserwa-yi. Tuklaleḍ, tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ, tuklaleḍ leḥmadi, ɛaḍima-k tettfeǧǧiǧ, d imqeddes i telliḍ, leḥmala-k tesserwa-yi. Ɛaḍima-k tettfeǧǧiǧ, d imqeddes i telliḍ, leḥmala-k tesserwa-yi. Baba Ṛebbi, tanemmirt. Tuklaleḍ leḥmadi, tuklaleḍ ccekran, ay agellid igelliden. A Baba Ṛebbi, d ṣṣeḥ, leḥmala-inek d tin i ɣ-isserwayen. Leḥmala-inek d tin i ɣ-d-imudden sennig wayen akk nettraǧu. Sidi Ṛebbi, tanemmirt imi d kečč i ɣ-iḥemmlen. Leḥmala-inek d tin yettmuddun. Tefkiḍ-d mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Yemmut fell-aneɣ, f lǧalt-nneɣ, nekni yuklalen ara, nekni yellan d imcumen. Ṣaḥit imi d leḥmala-inek i yi-sserwayen, imi di tilt-inek thedden tarwiḥt-iw, steɛfayeɣ ay Ameɣlal. Halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya. Slama-nwen i tikkelt nniḍen, mreḥba yes-wen akk i waytmaten, taysetmatin. Akka lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi fell-awen, fell-akent. Akka yeqqar-d ccna-agi, tuklaleḍ, tuklaleḍ leḥmadi. Sidi Ṛebbi yuklal leḥmadi, ay atmaten, taysetmatin. Akka, ccna-agi ḥemmleɣ-t ayen din, axaṭer yeqqar-d, lɛaḍima-k tettfeǧǧiǧ, tesserwaḍ-iyi. Akka Sidi Ṛebbi, ilaq ad teẓrem ay atmaten taysetmatin, d Sidi Ṛebbi i yesserwayen akka amdan. Tirwiḥin-nneɣ ay atmaten taysetmatin, d Ṛebbi i tent-yesserwayen. Akka d tiltin n Sidi Ṛebbi, mi ara d-nqerreb ar ɣur-s, dans la présence-ines, akka ad neṛwu. Akka, yeqqar-as Dawed, Sidi Ṛebbi, yenna-yas, ad ṛwuɣ axxam-ik, ad ṛwuɣ tiɣimit deg uxxam-ik, ad ṛwuɣ tiɣimit di lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi. Ssarameɣ keččini i d-ittmaqalen akka, i wakken ad tesɛuḍ ul-agi i yesɛa Dawed. Yeqqar-as Sidi Ṛebbi, ad ṛwuɣ tiltin-ik, ad teṛwuḍ tiltin n Sidi Ṛebbi. Ma yella ur tufiḍ ara lehna, lehna ad tt-tafeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Ma yella ur tufiḍ ara lferḥ, lferḥ ad t-tafeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Ma yella tesɛiḍ uguren, qerreb-d ɣer Sidi Ṛebbi. La solution d Yasuɛ Lmasiḥ i tudert-inek. Akka, sɛu assaɣ yid-s, akka, qerreb ɣer ɣur-s, akka ad tafeḍ akk asteɛfu. D netta i d-yennan, aset-d ɣur-i a kunwi yeɛyan, iɛebban, nekkini ad wen-fkeɣ asteɛfu. Akka i d-iqqar Yasuɛ Lmasiḥ. Aslama-nwen akk i tikkelt nniḍen, i wid akk i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi fell-akent, fell-awen akkit, ay atmaten taysetmatin. Donc, ad nkumansi ass-agi, l'enseignement n wass-agi, wakken diɣ Sidi Ṛebbi ad d-imeslay, mebla ccek, ad tuburek tameddit-agi, s uselmad n wass-agi, ara ɣ-d-ihegga Sidi Ṛebbi i terwiḥin-nneɣ. A Baba Ṛebbi aḥnin, rriɣ-ak i nger ifassen-ik l'enseignement n tmeddit-agi, d wayen akk a Baba Ṛebbi aytmaten d taysetmatin ara ɣ-d-iḍefren, wakken d kečč a Baba Ṛebbi, di tiltin-ik ad neṛwu awal-ik, ad neṛwu tiɣimit yid-k, d kečč ara d-imeslayen ar terwiḥin-nneɣ. A Baba Ṛebbi, ncaḍ, nfud awal-ik, nebɣa ad s-nsel, nebɣa a Baba Ṛebbi awal-ik ad d-yefk lfakya i tudert-nneɣ, di lḥayat-nneɣ, i tudert n waytmaten d taysetmatin i d-yettmaqalen akka deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ayen akka bɣiɣ ad ferqeɣ yid-wen, aytmaten taysetmatin, akka d ayen yeɛnan la présence de Dieu neɣ tiltin n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad teẓrem aytmaten, xtareɣ i wakken le sujet-agi n wass-agi-nni ad t-id-ferqeɣ. Acuɣer? Parce que d wagi i d lsas akka n umasiḥi, akka nezmer ad d-nini c'est la relation-ines akked Sidi Ṛebbi. Yezmer peut-être a gma, a wetma, Tesɛiḍ akka assaɣ d Sidi Ṛebbi, meɛna akka superficiellement, akka sufella kan, yak fkeɣ afud i wakken ad tkecmeḍ s telqayt akka dans la présence de Dieu. Ayen akka bɣiɣ ad d-ferqeɣ ass-agi, d ayen umi neqqar s taɛrabt, qqaren-as lxalwa ccexṣiyya, neɣ le culte personnel, neɣ tiɣimit akked Sidi Ṛebbi. Akka tiɣimit ara tettɣimaḍ d Sidi Ṛebbi. Donc, d ayen ara d-nawi l'enseignement n wass-agi, ad nwali acu azal, amek i nezmer, neɣ amek ara teqqimeḍ d Sidi Ṛebbi, d acu ara txedmeḍ. Donc, c'est un enseignement, umneɣ belli ad wen-yili d lbaraka tameddit-agi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nkumaṣi akka, donc, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad nefreq tineqqiḍin-agi, sɛiɣ xemsa tenqiḍin ad tent-id-ferqeɣ yid-wen. La communion, semmaɣ-as la communion journalière avec Jésus-Christ, neɣ tiɣimit d Yasuɛ Lmasiḥ akka, mkul ass. Tanqiḍt tamezwarut ad d-nehḍer ɣef l'image d'un repas, amek yefka-d akka yiwet n tteswira Yasuɛ Lmasiḥ ɣef imensi, am akken d imensi, iweṣṣef-it-id am akken d imensi, d tiɣimit ad teqqimeḍ, d lmakla ad teqqimeḍ, ad truḥeḍ ad teččeḍ akka, ad necdeḍ Sidi Ṛebbi di lmeḥḍer, yella wučči, akka c'est une image ad nwali d'un repas, akka mi ara d-ɛerḍen amdan, lemtel s axxam-ik, anebgi, donc ad s-txedmeḍ un repas, di le repas-nni tettili la discussion, yettili tiɣimit, yettili umbaddal akka n tektiwin. Ad nwali l'image tamezwarut, le deuxième point, ad nwali les moyens de cultiver la communion avec Jésus-Christ, neɣ ttawilat amek ara d-nawi akka tiɣimit d Sidi Ṛebbi. Tanqiḍt tis tlata, la responsabilité de cultiver la communion avec Jésus-Christ. Ilaq ad nẓer. Donc, ilaq ad nẓer, aytmaten taysetmatin, d akken ilaq la communion-agi nneɣ akked Sidi Ṛebbi, tella une part de responsabilité deg-neɣ akka, mačči d lḥaǧa, mačči d amdan nniḍen neɣ Sidi Ṛebbi s yiman-is ara k-iḥettmen neɣ i wakken ad tesɛuḍ lɛilaqa, mi d keččini ara tesɛiḍ lmes'uliya, d keččini ara yextiren, d kečč ara yeṭṭfen leqrar-agi. La quatrième point, ad nehḍer ɣef la fréquence de la communion avec Jésus-Christ, neɣ acḥal i tzemreḍ ad teqqimeḍ akked Yasuɛ Lmasiḥ, donc le culte-agi personnel, acḥal i yelha ad teqqimeḍ, amek ara d-yeḍru. Donc, di tenqiḍt taneggarut ad nwali les méthodes neɣ ttawilat, une méthode amek ara teqqimeḍ d Sidi Ṛebbi, d acu ara txedmeḍ, d acu ara tebduḍ, ad nwali akk s leɛnaya n Sidi Ṛebbi deg uselmed n wass-agi. Akka, umneɣ belli l'enseignement n wass-agi ad wen-yili d lbaraka. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ d tarekkizt neɣ d lsas n umasiḥi d tmasiḥit. Akka, axaṭer ma yella teǧhed, aytmaten, ma zemreɣ ad d-iniɣ aḥric merra i nestehzay d aḥric-agi, aytmaten taysetmatin. Acuɣer nettxaṣṣa ur nettwali ara afus n Ṛebbi? Axaṭer nestehzay deg uḥric-agi, deg wayen yeɛnan lɛilaqa-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, neɣ ayen umi neqqar le culte personnel. Aytmaten, le culte personnel yetteldi tiwwura aṭas, aṭas i waṭas n lbarakat, aṭas akka ubeddel, aṭas, ma tebɣiḍ ad twaliḍ afus n Sidi Ṛebbi s lqewwa, ilaq ad tesɛuḍ akka assaɣ-agi neɣ la relation-inek, neɣ ad tcultiviḍ, tu vas cultiver la relation-inek avec le Seigneur. Akka ad tesnerniḍ, ad teččeḍ akka lɛilaqa-inek, ad tesɣimaḍ Sidi Ṛebbi quotidiennement. D ayen ad nwali l'enseignement n wass-agi. Donc, nniɣ-d tanqiḍt tamezwarut, c'est l'image d'un repas en commun. Donc, d imensi, akka, mi ara ixdem yiwen imensi, ad d-iɛreḍ albaɛḍ, akka, ɣer uxxam-is, neɣ acu. Yefka-d yiwet l'image, yiwet n tteswira, Yasuɛ Lmasiḥ, Apocalypse 3:20, akka, d yiwet n tteswira i d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ ɣef wayen yeɛnan imensi. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-yak: Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Atan beddeɣ ɣer tewwurt, sṭebṭubeɣ, i d-iqqar Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella win i d-islan i taɣect-iw, yeldi-yi-d tawwurt, ad kecmeɣ ɣer ɣur-s, ad ččeɣ imensi yid-s, netta akked-i. ها أنا واقف على الباب وأقرع، إن سمع أحد صوتي وفتح الباب أدخل إليه وأتعشى معه وهو معي. Akka i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi di Apocalypse. Yenna, yefka-d yiwet n tteswira, acki-tt Yasuɛ Lmasiḥ, d yiwet n tteswira n imensi. Akka, xaylet-d akka inebgi, nxeddem akk akka imensiyen, neɣ nettɛaraḍ-d akka leḥbab ar ɣer-neɣ, xaylet-d akka imensi-agi, d akken ara d-iḍru akkenni la discussion-nni, d lewqat-nni imensi, le partage, d annect-nni, d yiwet n tteswira i d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ, imettel-itt-id ɣer imensi-agi, mi ara teqqimeḍ akkenni di tɣimit n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi, tu vas inviter le Seigneur, ad d-yers ɣer ṭṭabla, ad teqqimeḍ ɣer ṭṭabla, ad tdiskutim, ad thedrem, ad tmeslayem, ad tesɛeddim des moments n lferḥ, ad tesɛeddim lewqat, ad tpartajiḍ yis-s ahat iḥulfan-inek, ahat ayen tettḥussuḍ, ayen k-iqerḥen, ayen k-ijerḥen, ad tessemmireḍ ul-ik, akka ma d-iruḥ inebgi, nḥemmel mliḥ ad nqeṣṣer akked-s. D ayen i d-iqqar, yenna-yak, pourquoi les gens aiment-ils manger ensemble? D asteqsi, acuɣer imdanen ḥemmlen ad ččen akken? Donc, imdanen ttiḥmilen ad qqimen akka, les repas, ḥemmlen abeɛda di tmura-agi n l'Europe, neɣ tmura, même di tmurt-nneɣ, akka, aṭas n twaculin ḥemmlen akka ad sɛun la communion neɣ tadukli, akka d inebgawen ad d-ɛerḍen imdanen. Yenna-yak, les gens aiment manger ensemble parce que c'est ainsi qu'ils cultivent la communion entre eux. S wakka-agi ara d-awin lɛilaqa tadukli gar-asen. Ur zmir ara ad d-tili tdukli kan akka, ma bɣiḍ ad tissineḍ walbeɛḍ, ur t-tissineḍ ara kan akkagi si lebɛid, neɣ netta yebɛed, keččini tbeɛdeḍ, meɛna ad ilint des occasions, yezmer ad yili, ma tebɣiḍ ad tissineḍ en profondeur amdan, lemtel d amdan, neɣ un couple akkagini, neɣ argaz d tmeṭṭut-is, akka i wakken ad ten-tissineḍ, ad tuɣaleḍ d leḥbab-nsen. Donc, ilaq ad tesɛeddiḍ un temps de communion yid-sen, ilaq ad ten-id-tnecdeḍ s axxam, ad truḥeḍ ɣer-sen, ad yili imensi, ad tqeṣṣrem, ad ilint des discussions. Et s wakka ad tissineḍ amdan-nni, netta ad k-yettissin, ad tpartajim akka des moments ensemble, ad temmeslayem way gar-awen, d annect-agi i d-yefka. Donc, dans la Bible, le fait de manger ensemble est une image de communion. Di la Bible, deg wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k mi ara teqqimeḍ akkagi, ad teččeḍ akka d walbeɛḍ, yenna-k d tteswira n tdukli i yebɣa Sidi Ṛebbi. D yiwet n tteswira i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi di la communion, amek i yezmer ad tili, am akken d imensi, xaylet-d am akken yella imensi, yella inebgi, ad d-tɛerḍeḍ ɣer ṭṭabla. Yenna-k, Jésus ne veut pas se tenir à l'extérieur des rassemblements de l'Église. Yasuɛ Lmasiḥ ur yebɣi ara ad yeqqim berra n tmezdayt, neɣ berra n wul-ik, neɣ berra, mais il tient à être au milieu pour être en communion avec les gens. Iḥemmel Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ Sidi Ṛebbi s yiman-is, iḥemmel ad yili, iḥemmel akka d Ṛebbi iḥemmlen la communion. Iḥemmel ad yesɛu lɛilaqa d umdan, akkagi. Ur iḥemmel ara ad yeqqim weḥd-s. C'est la nature n Ṛebbi. Iḥemmel akka ad yeqqim d umdan, iḥemmel la communion, akka même netta yella di tdukli akked Ubabat, Mmi d Ṛṛuḥ Lqudus, llan di tdukli. C'est un Dieu de communion. De même, après avoir reçu Jésus-Christ dans votre cœur et votre vie, la première chose que Jésus veut faire est d'entrer en communion avec vous. Mi ara tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ i tudert-ik di lḥayat-inek, lḥaǧa tamenzut ara d-iḍrun, akka yebɣa ad ikcem Yasuɛ Lmasiḥ, ad yili di lɛilaqa yid-k. Akka, mačči tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ, dɣa ad teqqimeḍ akken. Akka, mačči tessneḍ akka amdan, ad k-yini ṣbaḥ lxir a fyan, ça va, i kečči, a kečči, temcunjim les téléphones, dɣa teqqim akken. Eh ben, ma teqqim kan akken la relation, truḥ mara en profondeur, ur tettissineḍ ara amdan-nni. Donc, ilaq ad d-ilin des initiatives, yiwen wass ad k-id-iɛreḍ s axxam, yiwen wass ad t-tɛerḍeḍ i kečči. Donc, d ayen i ixeddem Yasuɛ Lmasiḥ. Une fois tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ di lḥayat-inek, di tudert-inek, donc, yebɣa, après, yebɣa ad tesɛuḍ akka tadukli yid-s, yebɣa ad tiliḍ ad tcuddeḍ akka ɣur-s, ad tesɛuḍ une communion yid-s journalier, akka yal ass, chaque taṣebḥit, neɣ yal lweqt akka ad tettiliḍ akked-s akka di tẓallit, ad tcuddeḍ ar ɣur-s d ass-a. C'est une relation. Donc la première chose que Jésus fait est d'entrer en communion avec vous. Quiconque reçoit Jésus-Christ reçoit Dieu. Axaṭer acuɣer? Kra n win iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ i tudert-ines, di lḥayat-ines, atan d Sidi Ṛebbi i yeqbel. Mi ara testeṛḥbeḍ Yasuɛ Lmasiḥ di lḥayat-inek, ad tkecmeḍ en communion yid-s, ula d Sidi Ṛebbi, akka axaṭer yenna-d Yasuɛ, ad iliɣ ad ččeɣ imensi yid-s, u Baba diɣen ad d-nas ar ɣur-s, i wakken ad neddakel, ad nečč imensi yid-s, ad neqqim yid-s. U même Sidi Ṛebbi diɣen ad iqqim yid-k, akka di tilt-ines ad testeṛḥbeḍ yes, i d-iqqar Yasuɛ Lmasiḥ. C'est une image acki-tt. Di Matta 10, taṣeddart-is 40, yenna-yak, celui qui vous reçoit me reçoit, et celui qui me reçoit reçoit celui qui m'a envoyé. Win i d-yesserḥben yis-wen, yis-i i yesserḥeb, i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Win yesserḥben yis-i, atan yesserḥeb s win i d-iceggɛen, yeɛni Ababat. Akka, win iqeblen, win yesserḥben s Yasuɛ Lmasiḥ, ad yesserḥeb s Ubabat. Ilaq ad teẓreḍ ma ad tkecmeḍ en communion avec le Seigneur Jésus-Christ, Yasuɛ Lmasiḥ, ma ad tkecmeḍ di lɛilaqa akked-s, mačči kan d Yasuɛ Lmasiḥ, tkecmeḍ di lɛilaqa d Ṛṛuḥ Lqudus, tkecmeḍ di lɛilaqa d Sidi Ṛebbi s yiman-is d Ubabat, axaṭer c'est un seul Dieu, akka d yiwen, d Ababat, d Mmi, d Ṛṛuḥ Lqudus. di ṭṭbiɛa-ines, d ayen ara d-nferq beɛd n wussan, akka ad d-nehḍer ɣef Sidi Ṛebbi, amek i iga, d acu-t di ṭṭbiɛa-ines, d acu les qualités i yesɛa. Donc ad d-nwali d aselmed nniḍen, d ayen yeɛnan timmad n Sidi Ṛebbi. Donc, iqqar-d, daɣen ad nkemmel di l'enseignement-agi, yenna: quiconque est en communion avec Jésus-Christ est également en communion avec Dieu par le Saint-Esprit. S wacu? S tdukli i nella d Yasuɛ Lmasiḥ akked Ubabat d Sidi Ṛebbi, s wacu? S Ṛṛuḥ Lqudus. D ayen i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi di Yuḥenna 16, taseddart tis 13 ar 15, Jean 16, verset 13 à 15, yenna-ak: asmi ara d-yas Ṛṛuḥ n tidet, yeɛni Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ad ken-iseddu di tidet akken tella, ayen ara wen-d-yini mačči sɣur-i i d-yekka, meɛna ad d-imeslay ɣef wayen akk i yesla, yerna ad ken-ixebber ɣef wayen akk ara d-yeḍrun ɣer zdat. Ad d-ibeggen tamanegt-iw, axaṭer sɣur-i ara d-yawi, ara wen-d-yawi ayen akk i wen-d-yenna, neɣ ayen ara wen-d-yini. Ayla n Baba d ayla-w, ula d nekk, daymi i wen-t-id-nniɣ, sɣur-i ara d-yawi ayen akk ara wen-d-iniɣ. Akka, donc, d tagi i d tadukli, ay atmaten. Ilaq ad teẓrem, ay atmaten, taysetmatin, win ara yesteṛḥben s Yasuɛ Lmasiḥ, yesteṛḥeb s Ṛṛuḥ-is, yesteṛḥeb s Ubabat. Ad tissineḍ Lmasiḥ, d ayen i d-iḍran i tudert-inu, simal ttissineɣ Lmasiḥ i tudert-inu, di lḥayat-inu, ttqerribeɣ ɣer ɣur-s, ttqerribeɣ, ttḥassaɣ, ttqerribeɣ aṭas, aṭas ɣer Sidi Ṛebbi. Axaṭer Yasuɛ Lmasiḥ d awal n Ṛebbi i d-yuɣalen d amdan. Akka d Sidi Ṛebbi s yiman-is, akka c'est la parole incarnée, akka d ayen ara d-nferq abeɛḍ n wussan, ahat i wid ur yefhimen ara annect-agi, ad t-id-nessefhem i waytmaten d taysetmatin. Ad nwali tanqiḍt tis snat, nenna-d ad nmeslay ɣef tteswira-agi tamezwarut. C'est l'image d'un repas. Tanqiḍt tis snat, ad nwali les moyens de cultiver la communion avec Jésus-Christ. Ad nwali kra n ttawilat, akka amek ara tesɛuḍ lɛilaqa d Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-ak d asteqsi: que faites-vous lorsque vous partagez le repas avec quelqu'un? D asteqsi, d acu ara txedmeḍ, akka, d acu ara txedmeḍ a gma neɣ a weltma, d acu txeddmeḍ, akka, mi ara k-id-inced walbeɛḍ ar imensi? Si lemtel, tameddit-agi-ni tesɛiḍ, ad k-iɛreḍ walbeɛḍ ɣer imensi, neɣ keččini ad d-tɛerḍeḍ, akka tesɛiḍ akka leḥbab, ad ten-id-tɛerḍeḍ s axxam-ik. D acu ara txedmeḍ? D acu i yettilin akka mi ara yili imensi? Donc, ad nwali d annect-agi-ni, c'est l'image-agi d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ, ad nwali akk annect-agi. Lorsque vous partagez un repas avec quelqu'un, mi ara tferqeḍ akka imensi neɣ akka un repas d walbeɛḍ, yenna-k, vous absorbez de la nourriture pour votre corps et vous parlez avec votre compagnon. D acu ara txedmeḍ? Yenna-k tettetteḍ lmakla. D acu nxeddem deg imensi mi ara nruḥ ad ɣ-iɛreḍ walbeɛḍ? Nsett imensi, akka, yenna-k lǧessa-agi inek neɣ le corps-agi inek, tesseččayeḍ-t akka, d ayen i nxeddem, ay atmaten, taysetmatin, mi ara k-iɛreḍ walbeɛḍ ar imensi, ad teɛreḍ i wakken ad teččeḍ, ad tqewwiḍ akka iman-ik. Bien sûr, axaṭer imensi-nni d un repas spécial, yezmer ad yili uksum dinna, ad yili dessert. Donc, nxeddem, nsett akka i wakken ad nili en parfaite, en bonne santé. Et vous parlez à votre compagnon, d acu d-yettilin? Tettili-d la discussion. Akka, mi ara yili imensi, tettili-d une discussion gar umdan-nni akked win i d-iɛreḍ akkenni, leḥbab-nni-ines. Donc, ad iqeṣṣer, tettili une discussion, yettili un partage, yettili akka des idées, ad ttemcunjin, ad ttemyeḥkum. Ma yella win yesɛan lḥaǧa daxel-is, ad tt-id-yessufeɣ, ma yella win yesɛan tikti, ad tt-id-iferq d umdan-nni. Axaṭer simal même iḥulfan, simal ad tdiskutiḍ, akka ad temmeslayeḍ d umdan-nni, ad twaliḍ amek ad iwali la façon-inek, amek i theddreḍ, ad iwali amek i tettḥussuḍ, ad iwali amek i tettmeslayeḍ, ad iwali même iḥulfan-inek, ad k-yissin ktar ktar. Simal ad tdiskutiḍ, akka ad temmeslayeḍ d umdan, ad t-tissineḍ de plus en plus, ad tissineḍ amek yettxemmim. Et spirituellement, di ṛṛuḥ diɣen, ay atmaten, akka i tḍerru. Lorsque vous mangez avec Jésus-Christ ou que vous êtes en communion avec lui, votre esprit et votre cœur absorbent de la nourriture spirituelle. Ilaq ad teẓreḍ ma tiliḍ akka di lxelwa, neɣ ma tkecmeḍ akka di le culte personnel, akka di lewqat n tṣebḥit ad teqqimeḍ di Sidi Ṛebbi. Donc, c'est l'image d imensi, am akken tteswira n imensi, yenna-k aql-ak en communion, aql-ak di tdukli d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, s wul-ik diɣen, yenna-k daɣen tettetteḍ akka, tettawiḍ-d akka lmakla n ṛṛuḥ i tudert-inek, i lḥayat-inek. Yenna-k, vous entretenez avec Jésus-Christ par la prière, akka, ad tettmeslayeḍ akka d Yasuɛ Lmasiḥ s wacu? S ttawil-agi n tẓallit. Di Matta 4, taṣeddart tis 4, Matthieu 4, chapitre 4, Jésus répondit, acu d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Yenna-yak Yasuɛ Lmasiḥ yenna, yura di Tira Iqedsen, mačči s weɣrum kan ara yidir umdan, meɛna s yal awal ara d-iffɣen seg imi n Sidi Ṛebbi. Amdan ur yettidir ara kan s weɣrum, ay atmaten, meɛna ula d awal n Sidi Ṛebbi yessidir. Ilaq ad teẓrem, ay atmaten, taysetmatin, awal n Ṛebbi, c'est une nourriture spirituelle, akka, d lmakla di ṛṛuḥ, akka i tudert-nneɣ, i lḥayat-nneɣ. Ma yella nebɣa akken i nuḥwaǧ lsa-agi ad tt-ncečč, i wakken ad tt-nenni, xaylet-d kan, lukan ad teqqimeḍ akka ur tettetteḍ ara pendant une semaine, ad tḍeɛfeḍ. Donc, d acu ara k-yeḍrun? Tu vas perdre, ur tesɛuḍ ara l'énergie, simal s leɛqel, s leɛqel, ad k-iruḥ tezmert, yezmer ad temmteḍ. Ad temmteḍ, parce que ma yeqqim umdan, ad yeqqim akka pendant des mois ur yečči ara, ad yemmet, tout simplement, axaṭer ulac aman daxel, ulac lmakla, ulac l'énergie, donc acu ara s-yeḍrun, ad yemmet. Yebɣa ad wen-d-iniɣ di ṛṛuḥ, c'est la même chose, ay atmaten, taysetmatin. Ilaq ad teẓrem tafekka-agi-nneɣ neɣ ṛṛuḥ-nneɣ, akka l'esprit, yuḥwaǧ, ay atmaten, ad t-nceččay. S wacu i yesseččay ṛṛuḥ, l'esprit-nneɣ, s wacu i t-nceččay, ay atmaten, d acu i t-yesserwayen? C'est la parole de Dieu. Ilaq ad teẓrem l'esprit-nneɣ, ṛṛuḥ-nneɣ, ay atmaten, taysetmatin, yella axaṭer lǧessa, tella yixef, yella tanefsit. Donc ixef-nneɣ neɣ l'esprit-nneɣ, ay atmaten, taysetmatin, d acu i t-yesseččayen? C'est la parole de Dieu. D amkan, akka, d ilem yettaǧǧa-t Sidi Ṛebbi, yezmer ad t-yezdeɣ ṛṛuḥ n wemcum, akka i yellan d tizemmar n ṭṭlam d cciṭan, meɛna diɣen yezmer ad t-yezdeɣ ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. I mi ara yezdeɣ l'esprit-inek ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, yeḥwaǧ ṛṛuḥ-ik i wakken ad yennerni, i wakken ad tennerniḍ keččini, i wakken ṛṛuḥ-nni, i wakken amdan-nni n ṛṛuḥ, akka acḥal n tikkal llan imenɣan i tudert-nneɣ, tudert n ddnub, tudert n wayen nxeddem, ayen n diri i lḥayat-nneɣ, c'est tout simplement, c'est la chair, d lǧessa i iǧehden ɣef ṛṛuḥ, ṛṛuḥ yeḍɛef. Donc c'est pour ça, ay atmaten, taysetmatin, di lkuti-nni n ṛṛuḥ, nuḥwaǧ une nourriture spirituelle, akka, donc akken nceččay akken lǧessa-agi-nneɣ, nuḥwaǧ diɣ di ṛṛuḥ ad s-nefk i ṛṛuḥ i wakken ad yečč, d acu i t-yesseččayen? D awal n Sidi Ṛebbi. D tiɣimit di la présence n Sidi Ṛebbi, annect-nni d acu d-yettmuddu? Yettmuddu-d akka tarnawt, tazmert, simal tesseččayeḍ iman-ik s wawal n Sidi Ṛebbi, awal n Ṛebbi ad iẓẓu deg-k, ad tili tezmert, ṛṛuḥ-nni, amdan-nni n ṛṛuḥ ad d-yali, ad tesɣelbeḍ ɣef lǧessa-inek. Acḥal tikkal ad tɛerḍeḍ i wakken ad txedmeḍ, ad tdenbeḍ, ṛṛuḥ-nni, amdan-nni n ṛṛuḥ, amdan-nni iǧehden, yesɛan akka tazmert, yella tǧehdeḍ di ṛṛuḥ, ad d-yini i umdan-nni n lǧessa, xaṭi, ur tdenbeḍ ara. Donc c'est pour ça, ay atmaten, d amdan-nni n ṛṛuḥ ara yezzuɣren amdan-nni n lǧessa, axaṭer amdan-nni n lǧessa iḍɛef. Mais ma yella ur nceččay ara, ma yella ur nettɣimi ara di la présence de Dieu, acu ara yeḍrun, ay atmaten? D amdan-nni charnel, d amdan-nni n lǧessa ara yeǧhidden ɣef ṛṛuḥ. Donc après ad txeddmeḍ ddnub, ad tɣelṭeḍ, anda d-iwet ubeḥri ad k-yawi. Donc c'est pour ça, ay atmaten, neḥwaǧ ad nceččay akka iman-nneɣ, akka di la présence de Dieu. Amdan, yenna-yak: مكتوب ليس بالخبز وحده يحيا الإنسان بل بكل كلمة تخرج من فم الله. Akka, awal n Sidi Ṛebbi yesseččay, ay atmaten, ilaq ad teẓrem la nourriture spirituelle, neɣ d acu i yesseččayen tarwiḥt-nneɣ, ay atmaten, taysetmatin, d awal n Sidi Ṛebbi. Akka d tiltin n Sidi Ṛebbi, la présence de Dieu. Yenna-k, qu'est-ce que Jésus considère comme la nourriture spirituelle? D acu i d lmakla-agi n ṛṛuḥ? La vraie nourriture spirituelle est la parole de Dieu. Akka i t-id-nniɣ, lmakla di ṛṛuḥ, ay atmaten, i terwiḥin-nneɣ, i yixef-nneɣ, d lmakla, d awal n Sidi Ṛebbi. Yenna-k, tel qu'il est révélé dans la Bible, akken t-id-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Une personne commence à vivre lorsqu'elle accomplit ce qui est écrit dans la Bible. Tettili deg-s amdan, ad d-tili tudert deg-s. Ilaq ad teẓrem, ay atmaten, taysetmatin, amdan ur yesseččayen ara awal n Sidi Ṛebbi, ad yili mort spirituel. Ad tili la mort. Imdanen, acuɣer imdanen ur numin ara s Yasuɛ Lmasiḥ, ttusemman d wid yemmuten di ṛṛuḥ, d lmeytin di ṛṛuḥ. Lmeɛna-ines ulac ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ulac la parole de Dieu daxel-nsen, ay atmaten. Akka, d ilmawen i llan. Meɛna asmi ad tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ, d acu ara yeḍrun? ad d-ikcem Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-ikcem Ṛṛuḥ-is ar ɣur-k, donc ad tceccayeḍ akka l'esprit-inek s wawal n Sidi Ṛebbi, ad tuɣaleḍ ad tidireḍ. Akka yessidir wawal n Sidi Ṛebbi. La nourriture spirituelle, d ayen ara k-yefken tazmert i wakken ad tidireḍ. Ur tettmettateḍ ara di ṛṛuḥ, ad tidireḍ akka, ad tiǧhideḍ. Peut-être en communion avec Jésus-Christ, c'est-à-dire avec Dieu. D Yasuɛ Lmasiḥ, d Illu, akka, d lɛilaqa-inek, mi ara tiǧhid akked Sidi Ṛebbi. Yenna-k, vous devrez apprendre à vous nourrir de la parole de Dieu. Ilaq ad tissineḍ, ilaq ad tlemdeḍ i wakken ad tceccayeḍ iman-ik s wawal n Sidi Ṛebbi. Vous devez apprendre à manger, assimiler et à vivre tout ce que Dieu vous dit dans la Bible. Ilaq ad tlemdeḍ i wakken ad tissineḍ awal n Sidi Ṛebbi, ad teččeḍ awal n Sidi Ṛebbi. D akken i s-yenna Icɛaya, yenna-yas, awal-ik ɛerḍeɣ-t seg yimi-w, yenna-yas d aẓidan, akka, yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, yenna-yas ɛerḍeɣ imi-k, akka, awal-ik ɛerḍeɣ-t d tiẓeṭ, akka ufiɣ-t d aḥlawan. Sidi Ṛebbi, ma tɛerḍeḍ awal-is, akka, di tudert-ik, di lḥayat-inek, akka, d ayen ara yefken lbenna i tudert-ik, d ayen ara k-iceččen di ṛṛuḥ, d ayen ara k-yefken tazmert, ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ tazmert, a gma, a wetma. Acḥal n tikkal nekkni ulac deg-neɣ d ilmawen, acḥal n tikkal akka nettkiwi, ad d-naf iman-nneɣ, ad k-yini walbeɛḍ kkaweɣ, ad k-yini ẓẓal fell-i, axaṭer fecleɣ akk, ɛyiɣ akk, dégoûtiɣ akk. Acuɣer i yettili annect-agi, ay atmaten? Axaṭer d ilem. Lmeɛna-s d ilmawen daxel. Nuḥwaǧ ad ncečč, ay atmaten, di ṛṛuḥ. D acu i yeččayen, ay atmaten, taysetmatin? C'est la parole de Dieu. D awal n Ṛebbi i yessidiren amdan. C'est pour ça i d-iqqar amdan mačči s weɣrum kan ara yidir. S tidet, tarwiḥin-nneɣ mačči s wawal kan ara tidir, mačči s lmakla, meɛna s wawal n Ṛebbi. Di Zabur wis 62, taṣeddart tis 9, Psaume 62, verset 9. En tout temps, peuple, confiez-vous en lui. Répandez vos cœurs en sa présence. Dieu est notre refuge. Ay agdud, tteklet fell-as, tteklet ɣef Sidi Ṛebbi di mkul lawan. Smiret-d ulawen-nwen zdat-s. Di mkul lawan, akka, توكلوا عليه في كل حين يا قوم، اسكبوا قدامه قلوبكم، الله ملجأ لنا سلاه. Akka yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, c'est un refuge, neɣ d taddarit n Sidi Ṛebbi. Dawed yerra-d s lexbar d akken Sidi Ṛebbi d taddarit. Akka, c'est un refuge. Akka, ma yella ɛerqent-ak, ulac anda ara terreḍ, akka, rwel ɣer Sidi Ṛebbi. Ma yella tesɛiḍ uguren, rwel ɣer Sidi Ṛebbi. Ma yella tferḥeḍ, rwel ɣer Sidi Ṛebbi. Ma yella tḥezneḍ, rwel ɣer Sidi Ṛebbi. Di kul taswiɛt, yewwi-d ad neččay, ad nelmed, ay atmaten, c'est une discipline, ma zemreɣ, d ttrebga ara nṛebbi iman-nneɣ, i wakken ad nettɣima di lmeḥḍar n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nettɣima di la présence de Dieu. Ad neṛwu awal-is, awal-is ara ɣ-d-ifken tazmert, ay atmaten, taysetmatin. Yenna-yak, amek i tettmeslayeḍ akked Yillu? Yenna-yak, comment vous parlez-vous avec Dieu? Donc, nettmeslay akka Sidi Ṛebbi s wacu? S ttawil n tẓallit, avec la prière. Pour être en communion avec Dieu, vous devrez apprendre à prier. Ilaq ad tlemdeḍ ad tẓalliḍ. Nniɣ-t-id di tikkelt-nni iɛeddan, d acu i txeddem tẓallit, ay atmaten? Simal tettɣimaḍ akka di la présence de Dieu, simal tettẓallaḍ akka i Sidi Ṛebbi, simal teswalfeḍ akka tiɣimit d Sidi Ṛebbi, même ṣṣenf n tẓilla-inek ad beddlent, même tiẓilla-inek ad newɛent, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ad diversifyent, yeɛni ad ilint riche akka, mačči d ayen i f ara tẓalleḍ ass-a, ad d-tafeḍ iman-ik tettamiliyuriḍ, tettissineḍ de plus en plus ad tẓalleḍ. Acuɣer? Xaṭer simal taẓallit tettak-d, taẓallit tetteldi tawwurt i tẓilla nniḍen, tijdidin, akka ad d-ilint tiẓilla. Donc, s ttawil-agi n tẓallit, ad tkecmeḍ en communion avec le Seigneur, tkecmeḍ di lɛilaqa d Sidi Ṛebbi. La prière n'est pas un exercice religieux. Mačči d les exercices n ddin, d ayen ad txedmeḍ d ṭṭuqus. Elle ne comporte pas de mots religieux ni de position religieuse imposée. Mačči d ṭṭuqus akkagini n ddiyana, neɣ d ttawil amek ara tbeddeḍ s ibeddi, la prière, ass-agi nekkni s imasiḥiyen, akka peu importe, yezmer ad teqqimeḍ s iɣimi, yezmer ad teqqimeḍ d ibeddi, yezmer ad teknuḍ krupi, yezmer peut-être deg wusu-inek, yezmer ɣef uvulu-inek, yezmer ad telḥuḍ ad tẓalleḍ. Nekkni s imasiḥiyen d lɛilaqa, xaṭer d ṛṛuḥ, akka, ṛṛuḥ d Sidi Ṛebbi d ṛṛuḥ, wid ad t-iɛebden s ṛṛuḥ. Donc la position ur tcudd ara, la position ur tcudd ara, d acu tersiḍ llebsa, neɣ tmesxeḍ, neɣ ur temsixeḍ ara, ur tcudd ara lɛilaqa. Taẓallit, ay atmaten, di Lmasiḥ d lḥaǧa nniḍen akk. C'est une relation, d lɛilaqa akked Sidi Ṛebbi. La prière est un moment spirituel merveilleux. D ttawil ifazen aṭas, aṭas n lewqat ifazen, librement, décidément et décidé de communion avec le seul Dieu vivant et vrai. Akka s tlelli-inek ara tkecmeḍ, akka mačči d, c'est pas un exercice akka religieux, mačči d ṭuqus, am akken ttwaḥettem fell-i, ilaq ad ruḥeɣ, ur ilaq ara ad tili d taɛkumt, ilaq d lebɣi, bɣiɣ ad qqimeɣ d Sidi Ṛebbi, c'est parce que ḥemmleɣ-t, c'est parce que bɣiɣ ad as-hedṛeɣ. Akka ma tesɛiḍ aḥbib n lɛali, akka ad t-id-tɛerḍeḍ ɣer imensi, ad teqqimeḍ yid-s, parce que tḥemmleḍ, tebɣiḍ ad tpartajiḍ imensi yid-s, tebɣiḍ ad tesneɣleḍ ul-ik, tebɣiḍ ad tḍeṣṣem, ad teqqimem akken, ad d-teḥkum timucuha, ad d-tesmektim acu i txedmeḍ i ssmana-nni, netta ad k-d-iḥku acu txedmeḍ i ssmana-nni. Ma yella tesɛiḍ ugur, ad t-id-tesneɣleḍ, c'est ça la communion, aytmaten. Et c'est l'image aussi d'un repas akka ara nxeddem yal ass d Sidi Ṛebbi. Par la prière, Dieu vous parle personnellement et vous répondez à ce qu'il vous dit. S ttawil-agi n tẓallit, Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ittmeslay. Gar ttawilat i ɣ-d-ittmeslay Sidi Ṛebbi, c'est le culte personnel. Mi ara tesɛuḍ akka ayen umi neqqar lxelwa ccexṣiyya, taṣebḥit akka d-tekkreḍ, d winna, dinna i d-ihedder Sidi Ṛebbi. Yezmer ad k-d-imeslay, tzemreḍ ad tmeslayeḍ yid-s. Encore par la prière, vous approchez votre cœur devant Dieu qui répond comme il veut et quand il veut. Akka, donc, s wul-ik ad tesmireḍ akka i Sidi Ṛebbi, ad tesmireḍ ul-ik i Sidi Ṛebbi, netta ad k-d-yerr akka akken yebɣa, kečči ad k-d-yernu ad s-tiniḍ imeslayen. Apprenez à répondre ce que Dieu vous dit dans sa parole. Issin ad terreḍ amek i k-d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Ilaq ad nissin ad nelmed, aytmaten, akka amek ara di tɣimit di Sidi Ṛebbi. Apprenez à ouvrir votre cœur. Ilaq ad nelmed ad neldi ulawen-nneɣ et à présenter devant Dieu tout ce qu'il contient. Akka, ayen akk yellan deg-s Sidi Ṛebbi, ilaq ad s-d-nelli ulawen-nneɣ. Akka, lli-as-d ul-ik i Sidi Ṛebbi. Akka, c'est un temps, la communion d Ṛebbi, neɣ tadukli-nni, neɣ lɛilaqa-nni d Sidi Ṛebbi, c'est un temps ad tesmireḍ akk ayen tettḥussuḍ, akka, iḥulfan-inek, akka, ad tissineḍ Sidi Ṛebbi s telqayt, netta diɣen ad yili en communion yid-k, akka, ad iẓer akk, yeẓra Sidi Ṛebbi, ad s-tesmireḍ akk ul-ik, ad tmeslayeḍ akked-s. Donc, c'est un temps merveilleux, akka, d ttawil, akka, lewqat ifazen. Donc, tanqiḍt tis tlata, ad nwali la responsabilité. Akka, ilaq ad teẓrem, aytmaten tiyessetmatin, c'est une responsabilité-nneɣ. Mačči d Sidi Ṛebbi ara d-iruḥen ad k-iṭṭef deg ucebbub, ad k-yini ruḥ-d ad tesɛuḍ lɛilaqa. Ur tezmireḍ ara ameddakel-ik ad d-iruḥ mḥettem, ad k-yini ad yi-tɛerḍeḍ s axxam, neɣ ad yi-tissineḍ, bɣiɣ ad yi-tissineḍ s telqayt. D kečč ara yebɣun, ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ en profondeur, ad tesɛuḍ un ami-inek, d aḥbib-ik, ad tkecmeḍ, ad temḥababeḍ aṭas, aṭas akked-s, ad tissineḍ s telqayt, ad temdaxalem aṭas, aṭas, ad tettɣimaḍ yid-s, akka. Donc, d keččini ara yeṭṭfen lqesd-agi, d kečč ara yebɣun. Donc, c'est une responsabilité-nneɣ, aytmaten, d lmes'uliya fell-aneɣ. Apocalypse chapitre 3, verset 20, parle d'abord de Jésus qui mange avec nous, puis vous qui mangez avec lui. Donc, Apocalypse-agi ihedder-d ɣef Yasuɛ Lmasiḥ ara yeččen akked-neɣ, umbeɛd nekkni diɣen ad nečč akked-s. Akka, donc, yella, c'est une image n yiwen, am akken, donc, d ayen ad nwali, c'est une image n yiwen iɛreḍ-d inebgi-ines, yezmer ad tili c'est le contraire, d yiwen, d Lmasiḥ, yezmer ad yili keččini d bab n uxxam, tɛerḍeḍ-d Yasuɛ Lmasiḥ, netta d inebgi ɣer uxxam-ik, yezmer ad yili Yasuɛ Lmasiḥ d keččini i d inebgi-ines. Donc, c'est une image. Qui sont les invités de cette illustration? Yenna-k d anwa-ten inebgawen n tteswira-agi? Yenna-k quand Jésus mange avec vous, quelles sont vos responsabilités envers lui? Akka, mi ara yečč Yasuɛ Lmasiḥ dagi, d Yasuɛ Lmasiḥ ara yeččen d amezwaru akked-k, donc ad yečč imensi, donc keččini netta n uxxam, keččini d l'invité-ines. Donc d acu la responsabilité, d acu lmes'uliya i tesɛiḍ keččini? Yenna-k diɣen ma yella keččini tsetteḍ akked Yasuɛ Lmasiḥ, lmeɛna-ines d keččini i d bab n uxxam, après d kečč ara t-id-iɛerḍen, d acu diɣen la responsabilité-inek keččini, neɣ la responsabilité n Yasuɛ Lmasiḥ ɣer lǧiha-inek? Akka, même Yasuɛ Lmasiḥ yesɛa une responsabilité lǧiha-inek, keččini diɣen tesɛiḍ lmes'uliya lǧiha n Yasuɛ Lmasiḥ. D ayen ad nwali di le repas-agi, aytmaten tiyessetmatin. Donc, tazwara, yenna-d Yasuɛ Lmasiḥ ad yečč yid-i, akka, Yasuɛ Lmasiḥ d netta i d inebgi-inu, umbeɛd nekkini ad ččeɣ akked Yasuɛ. Umbeɛd l'image nniḍen i d-ifka, axaṭer di Apocalypse-nni, yenna-k Yasuɛ Lmasiḥ, nekki ad ččeɣ akked-s, U netta, u keččini diɣen ad teččeḍ akked-i. Donc, dagi ma yella diɣen la deuxième, je mange avec Jésus, yenna-k dagi ma yella nekkini d inebgi, neɣ nekkini n wexxam, Yasuɛ Lmasiḥ d inebgi-inu, umbeɛd nekkini ad ččeɣ di Yasuɛ Lmasiḥ, umbeɛd d netta i d bab n wexxam, nekkini d l'invité-ines. Donc, c'est le contraire-ines, ay atmaten. Yenna-k, en tant qu'hôte, mon devoir est d'offrir à Jésus-Christ ce que je possède. Akka d lmes'uliya-inu, nekkini, mi ara ilin d bab n wexxam, akka d nekk i t-id-iɛerḍen, akka ma truḥeḍ ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ad tqerrbeḍ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, ad t-id-tnecdeḍ, ad s-tiniḍ: "A Yasuɛ Lmasiḥ, as-d di lewqat-agi, bɣiɣ ad nqerrbeɣ." D kečč i iruḥen ɣur-s, tqerrbeḍ ɣur-s, tebɣiḍ ad t-id-tnecdeḍ. Akka, donc keččini, d keččini d bab n wexxam, akka, Yasuɛ Lmasiḥ ad t-id-tɛerḍeḍ, netta i d inebgi ɣer lḥayat-inek. Di lewqat-nni ara teqqimeḍ di lmeḥḍar n Sidi Ṛebbi, ad d-heddreɣ dagi ɣef le culte personnel, bien sûr, di lewqat-nni ara tesɛeddiḍ Sidi Ṛebbi. Akka ad d-tnecdeḍ, ad truḥeḍ taẓallit, lḥaǧa tamezwarut ad t-id-tnecdeḍ. Donc keččini d bab, akken d bab n wexxam, Lmasiḥ d inebgi-inek ad d-yekcem ar ɣur-k. D acu tesɛiḍ lmes'uliya? Donc, mon devoir est d'offrir à Jésus-Christ ce que je possède. Ayen akk, le devoir-inu neɣ lmes'uliya-inu, ad as-fkeɣ akk ayen sɛiɣ. Ayen akk yelhan, ayen akk ifazen. D acu ara as-fkeɣ i Sidi Ṛebbi? D acu ara as-fkeɣ i Yasuɛ Lmasiḥ? Ad as-fkeɣ leḥmadi-inu, ad as-fkeɣ ul-iw, ad as-fkeɣ ixemmimen-iw. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ad tɛebdeḍ Sidi Ṛebbi-inek s ixemmimen-inek, s lɛeqliya-inek, s tezmert-ik, d wayen akk yellan deg-k, iẓerman-ik merra, ayen akk tesɛiḍ deg-k, ad yeɛbed Sidi Ṛebbi. Akka, donc, le devoir-inek, d acu lmes'uliya fell-ak? Ad s-tefkeḍ tarwiḥt-ik, ad s-tefkeḍ lǧessa-inek, ad s-tefkeḍ, ad s-tmuddeḍ akka ul-ik i Sidi Ṛebbi, ad s-tefkeḍ leḥmadi, akka, ccekran, akka, ayen yelhan akk i Sidi Ṛebbi, ad as-tawiḍ lewɛadi-inek, ad s-d-tawiḍ ayen ifazen akk i Sidi Ṛebbi. Donc, c'est un devoir, akka, sɣur-k keččini. Donc, ad s-fkeɣ, cela concerne particulièrement mon cœur, ad s-fkeɣ ul-iw, ad s-fkeɣ lweqt-iw, akka, bɣiɣ ad iliɣ yid-s, donc ad fkeɣ lweqt-iw, axaṭer même lweqt ilaq ad bɣuɣ ad s-t-fkeɣ i netta, ad as-fkeɣ diɣen, ad s-surgeɣ akka, ad s-d-mmeslayeɣ, mais également mes péchés, mes ennuis et mes craintes. Ad s-d-fkeɣ akkagi, même mi ara temmeslayeḍ akka d weḥbib-ik, mačči kan ad tmeslayeḍ lumuṛ, ad s-tsurgeḍ ul-ik, ad s-tiniḍ, voilà, iḍelli teḍra-yi-d yiwet n lḥaǧa, vraiment, iqerḥ-iyi-d yiwen, iblisi-yi, yenna-yi-d yir ameslay, vraiment, je ttwajerḥeɣ. Tfehmeḍ amek? Ad s-d-teḥkuḍ ayen k-iḍurren. Donc, Sidi Ṛebbi, ma tqerrbeḍ ɣur-s, donc, netta d inebgi, tnecdeḍ-t-id, donc, ad s-tefkeḍ ayen ifazen, ayen yelhan, mais ula d iḥulfan-inek, ayen tettḥussuḍ, ayen k-iqerḥen, ayen akk i k-ijerḥen, efk-as-t-id a Sidi Ṛebbi, akka di tẓallit, ad t-id-tnecdeḍ. Et tteswira nniḍen, quand Jésus est l'hôte, akka ma yelli l'hôte, c'est-à-dire ma yella d Yasuɛ Lmasiḥ, d netta i d bab, nekkini d inebgi-ines, je peux attendre beaucoup de sa part. En tant qu'invité, ma yella nekkini ad rjuɣ aṭas, akka umbeɛd, yella lweqt anda ara terjuḍ, axaṭer yella lweqt ad thedreḍ d Sidi Ṛebbi, il y a un temps anda ad t-id-tnecdeḍ, akka ad thedreḍ yid-s, yella lweqt anda d Sidi Ṛebbi, d netta diɣen ara d-isterḥben yis-k, akka, donc ad tiliḍ attentif, akka di lweqt-nni, ad terjuḍ sɣur-s, akka, axaṭer ma tettmeslayeḍ d yiwen, imaginons, xayel-d akkagi ad tiliḍ d nnebgi, iɛreḍ-ik s axxam, d ameddakel-ik, ad d-tafeḍ iman-ik tettmeslayeḍ akked-s. Mais yella lweqt anda keččini as-theddreḍ, yella lweqt diɣen anda netta ak-d-ihder, keččini as-tefkeḍ tameẓẓuɣt. Ulamek ara ad teqqimeḍ d yiwen, ad temmeslayeḍ akked-s pendant, lemtel ad d-ikcem inebgi s axxam-inek, ad iqqim yid-k, ad d-nini une demi-journée, d kečč kan ara iheddren, netta ad ismeḥsis, mi ifuk, ih, akka, ruḥ i lehna, ad iruḥ s axxam-is. Ulamek. Donc, ilaq ad yili un temps anda keččini ad tmeslayeḍ, yella lweqt anda ad terjuḍ diɣen, ad k-d-ihder, ad k-d-ifk une réponse, ad k-d-ifk. Donc, il faut s'attendre di lewqat-nni en tant qu'invité, nekkini yellan d inebgi ɣer Yasuɛ Lmasiḥ di lewqat-nni mi ara qqimeɣ d Sidi Ṛebbi, je peux m'attendre à ce que Dieu me parle personnellement. Di lewqat-nni, ilaq ad terjuḍ, yezmer ad k-d-ihder acḥal n tikkal Sidi Ṛebbi, yezmer ad d-imeslay ɣer yixemmimen-ik, ar daxel n wul-ik, i telqayt-inek, ad k-d-imeslay deg wawal-is, akka ad tḥasseḍ belli awal-nni, ma teɣreḍ akken awal n Ṛebbi, i lewqat-nni di le culte personnel, ad tḥasseḍ Sidi Ṛebbi ihder-ak-id personnel i keččini, akka, tamsalt-nni neɣ imeslayen-nni i teɣriḍ akken, d ayen k-yeɛnan keččini. pendant mon temps de communion avec Dieu. Donc, di lewqat-nni n Sidi Ṛebbi, il faut s'attendre à ce que di lewqat ara neqqim d Sidi Ṛebbi, même Ṛebbi yettmeslay, aytmaten taysetmatin. Yella lweqt anda ara tmeslayeḍ i Ṛebbi, yella lweqt anda ara terǧuḍ diɣen ad d-teṭṭfeḍ sɣur-s, akka di le temps de communion, di toujours. Deg Ɛebṛaniyen 4, 15, 16, Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, car nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos faiblesses. Au contraire, il a été tenté, comme nous en toutes choses, sans commettre de péché. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secouru dans nos besoins. Yenna-k, axaṭer lmuqeddem ameqqran i nesɛa mačči d win ur nezmir ara ad yeḥnin fell-aɣ, mi ara d-iwali necceḍ, akka, mačči d win yettḥunun ara, mi ara necceḍ, akka, mi ara nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, imi netta daɣen yettujerreb deg wayen yellan. Lmasiḥ yettujerreb, akka, iɛedda-d di teswiɛin iweɛren, iɛedda-d akka, il a été tenté, yeɛreḍ cciṭan i wakken ad t-yawi, am nekni, meɛna ur yeɣli ara di ddnub. Ad nettkel ihi fell-as, ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, anda tella ṛṛeḥma, i wakken ad naf ssmaḥ i teswiɛin di lewqat ilaqen. Donc, ma yella teɛyiḍ, ma yella tesɛiḍ des problèmes, a gma, a wetma, Ṛebbi yeẓra. Donc, ma d-tqerrbeḍ akka, ur ttagad ara, peut-être aṭas i yettɣilin, akini, yella ddnub deg-i, ur zmireɣ ara ad qerrbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Au contraire, tuḥwaǧeḍ di lmumun akk i ilaq ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Aṭas diɣ akini fecleɣ, ɛyiɣ, iba tefciḍ, ruḥ ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Akka, inek nesɛa un souverain sacrificateur, neɣ lmuqeddem, akka, di lewqat-nni yeẓra Sidi Ṛebbi d akken lexṣaṣ-inek, yeẓra tfecleḍ, teɛyiḍ, tuḥwaǧeḍ akka ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Mi dinna, di la présence-ines neɣ di tiltin-is, dinna ara k-d-ifk ad d-tawiḍ tazmert n Sidi Ṛebbi. Donc, tura ad d-nwali di le culte-agi ad d-nettmeslay, agi akk i d-nemmeslay akka, aytmaten taysetmatin, d ayen umi neqqar la communion, neɣ lɛilaqa d Sidi Ṛebbi, neɣ ayen umi neqqar akkenni le culte personnel. Tiɣimit-nni ad tettɣimaḍ d Sidi Ṛebbi, ad teɣreḍ awal-is, ad d-nwali après les fréquences, ad d-nwali acḥal n iberdan i tzemreḍ ad teqqimeḍ akked Yasuɛ Lmasiḥ. Car les fréquences de la communion avec Jésus-Christ. Combien de fois mangez-vous au cours d'une journée normale ? Inek d asteqsi, d asteqsi ara tefkeḍ i gma, iman-ik, acḥal i tsetteḍ? Lukan ad k-d-fkeɣ asteqsi ass-agi, Smeḥt-iyi. Ini-ak acḥal tikkal, acḥal i tzemreḍ ad teččeḍ akka di la journée? Acḥal tikkal ay atmaten tasetmatin akka i nsett di la journée? Akka nettkad nekker ṣṣbeḥ, nsett lqahwa n ṣṣbeḥ, nsett ɣef 12, yettili ula n wid isessen akka am nekk i ḥemmleɣ, tura, bon, ṭṭaxreɣ-as zik setteɣ ayefki, ḥemmleɣ ad sweɣ ayefki tameddit, cfiɣ akka yiwet tikkelt gneɣ, tellement ttuɣ ayefki-inu ur t-swiɣ ara deg yiḍ, kkreɣ tellement sɛiɣ l'habitude-nni ɣef 11 deg yiḍ ur swiɣ ara, ččiɣ imensi, xas ad ṛwuɣ xas, mais ma ixuṣṣ-iyi uyefki-nni n tmeddit. Donc llan wid isetten daɣen imensi akkagi, uqbel imensi, ayefki n tmeddit. Yella imensi. Donc, tezmer ad d-nini tlata, rebɛa, akka tikkal, ça dépend imdanen, ɛla ḥsab n yimdanen, ixulef. Acuɣer i nsett ay atmaten? C'est parce que lukan ad neqqim d le corps-agi, d'ailleurs, xẓer amdan ay iḍeɛfen, ad tafeḍ, simmal tessenqaseḍ ur tessetteḍ ara aṭas, aṭas, tiremt kan i yiwen wass, neɣ snat tiram, ad d-tafeḍ le corps-inek, bien sûr, iḍɛef, akka ad tafeḍ ad twaliḍ amdan iḍɛef, akka, xaṭer ur isett ara, ad tafeḍ, yezga, ciṭuḥ kan akkagi, ciṭ n lqimt i isett. Donc, ma yella ur nsett ara ay atmaten, taysetmatin, ad d-naf iman-nneɣ neḍɛef. Et c'est la même chose. Donc, neḥwaǧ. Pourquoi c'est important de manger régulièrement? Acuɣer i yella, ilaq ad nečč, ilaq ad nečč régulièrement, ilaq ad nesɛu des vitamines, ilaq ad nečč iles-agi, i wakken ad tili en parfaite santé. Acḥal tikkal ttḥazan-aɣ lehlakat, aṭas n baṭanat, axaṭer amdan akk ur isetten ara, ad tafeḍ il est exposé akka aux maladies neɣ lehlakat. Quelles sont les conséquences d'Apocalypse 3, chapitre 2, sur votre communion avec Dieu ? Ad nwali les conséquences, amek i nezmer ad d-nawi lɛilaqa-agi n Sidi Ṛebbi, akka lɛilaqa i yellan, akka la communion tdukli d Sidi Ṛebbi, di chapitre-agi, chapitre 3, verset 20, ad nwali akk annect-agi, aytmaten. Yak lketṛa n yemdanen, akka nniɣ-t-id, setten snat tiram, wa tlata, wa snat, wa rebɛa, ça dépend imdanen i wass. Pour rester en bonne santé et avoir l'énergie nécessaire au travail. Akka ma beɛda ma yella txeddmeḍ, ilaq ad tsetteḍ. Akka ma yella txeddmeḍ deg chantier, neɣ txeddmeḍ akka amdan ixeddmen akka des travaux forcés, labud ad yečč akkagi, ad iqewwi iman-is, ad yečč tlata tikkal neɣ acu, neɣ deux fois par jour, neɣ trois fois par jour, i wakken ad igardi tazmert, ad tili tezmert deg-s. Nous devons pas seulement consommer une nourriture saine, mačči kan ilaq-aɣ lmakla akka zeddigen, lmakla iṭṭuqten, lmakla iǧehden i terwiḥin-nneɣ yesɛan des vitamines, ula d aytmaten d sswayeɛ diɣen, aytmaten taysetmatin, ula d sswayeɛ i ara teččeḍ, c'est très important. Akka, win yettafen akka iman-is, ad tafeḍ, bien sûr, diri s waṭas diɣen, lmakla s waṭas, tuzert-nni diɣen s waṭas diri-tt, mais yelha lmakla, aytmaten, ad tili akka, ad yili l'équilibre di ḥayat-nneɣ. Inak, est-il raisonnable d'avoir un moment de communion avec Dieu chaque jour ? Inak ma yelha ad tesɛuḍ lɛilaqa d Sidi Ṛebbi mkul ass? D asteqsi i d-yefka. Donc, eh ben, la réponse-ines, tout simplement, yelha, aytmaten taysetmatin. Labud fell-aneɣ, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est une nécessité, d lwaǧeb, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ilaq-aɣ, ilaq-aɣ, aytmaten taysetmatin, ad tili lɛilaqa-agi-nni permanente. Mačči yiwen wass kan, yiwen wass ẓẓulleɣ i Lmasiḥ, yiwen wass ad qqimeɣ ssmana, ad qqimeɣ ccher, ur ttuɣaleɣ ara 15 jours, arma d asmi ara sɛuɣ les problèmes ad uɣaleɣ ɣur-s. Xaṭi, mačči d la communion tagi, mačči d tadukli. Ad tesɛuḍ aḥbib, mačči yiwen wass kan ad t-id-tɛerḍeḍ ar imensi, dɣa yiwen wass ad s-tiniḍ, ruḥ ay aɛrab, akka qqaren akken, ruḥ ay aɛrab a tafsut, akka, lamma d qabel, neɣ xaṭi. Donc c'est une communion régulière d Sidi Ṛebbi, akka ilaq ad t-id-tnecdeḍ, la communion avec le Seigneur, neɣ tadukli d Sidi Ṛebbi, chaque jour, nous avons besoin. Lmakla, aytmaten taysetmatin, di lǧetta-agi, chaque jour ncečč-itt, chaque ṣṣbeḥ ad d-tekkreḍ ad tesweḍ ayefki, ad tesweḍ imensi, ad teččeḍ imensi, ad teččeḍ lmakla di ttnaṣfa n wass. Chaque jour tuḥwaǧeḍ la nourriture. Tzemreḍ ad teqqimeḍ ur tettetteḍ ara, d lekdeb. Donc nuḥwaǧ une nourriture akka i lǧetta-nneɣ, et chaque jour diɣen, même di ṛṛuḥ, ay aytmaten, yella le besoin-agi. Ilaq di ṛṛuḥ diɣen ad nelmed, ad neḥfeḍ akka, wakken tirwiḥin-nneɣ ad settent akka lmakla n ṛṛuḥ i yellan d awal n Sidi Ṛebbi, i yellan d la présence n Sidi Ṛebbi, la communion régulière avec Jésus. Di Marqus 1, taseddart-is 1, 35, vers le matin, pendant qu'il faisait encore très sombre, il se leva, wagi d Yasuɛ Lmasiḥ, Jésus-Christ, et sortit pour aller dans le lieu désert où il pria. Akka, yenna-k ṣṣbeḥ zik, weqbel ad yali wass, Yasuɛ Lmasiḥ yeffeɣ ɣer lexla i wakken ad yedɛu neɣ ad iẓẓal ɣer Yillu Sidi Ṛebbi. Akka, وفي الصبح باكر جدا قام وخرج ومضى إلى موضع خلاء، موضع خلاء، d amkan ixlan akka, d amkan akka n tsusmi, وكان يصلي هناك. Yettruḥu Yasuɛ Lmasiḥ, yesɛa l'habitude akka, chaque ṣṣbeḥ, taṣebḥit tafrara, uqbel ad d-kkren akk lɣaci, dans le silence, akka, ulac zzhir, ulac lḥess. Et c'est les moments, zemreɣ ad k-d-iniɣ, a gma, a wetma, llan wid i k-yeqqaren, oui, tzemreḍ ad tesɛuḍ, c'est pas un péché, ur d-qqareɣ ara, c'est obligatoire, mais un conseil ara k-fkeɣ, a gma, yelha ad tesɛuḍ taṣebḥit axir. Taṣebḥit zik, uqbel akk imir mi ara ṭṭsen lɣaci, kečč ad tekkreḍ tafejrit akka à 5 heures du matin, à 5 heures et demie, ad d-tekkreḍ taṣebḥit, ad tessirdeḍ aqadum-ik, ad d-truḥeḍ, ad teqqimeḍ, ad textireḍ amkan i ara tettɣimaḍ Sidi Ṛebbi. Dans une chambre, neɣ llan wid akka sɛan des possibilités, tteffɣen-d aṭas n waytmaten akka d iqeddacen, ẓriɣ-ten personnel, akka, ḥemmlen ad qqimen akka di lexla, taṣebḥit ad d-yeffeɣ à 5 heures du matin, ad iruḥ ad iẓẓal, ad yesɛeddi lewqat d Sidi Ṛebbi. Vraiment, c'est des temps acek-iten. Mi ara yili ad truḥeḍ ad tqerbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi di lewqat-nni, le silence, ulac zzhir, ulac ikerrusen, ulac imdanen, ulac leṣwat, ulac ula d ṣṣut akkagi iɣersiwen, neɣ ṣṣut akka leḍyur, ur tettafeḍ ara, c'est le silence. C'est un temps de silence di lewqat-nni, ad tmiditiḍ vraiment, dinna ara k-d-ihḍer Sidi Ṛebbi, ad teqqimeḍ gar-ak akked Ṛebbi, ad s-thedreḍ. Vraiment, ad twaliḍ ccbaḥa n Sidi Ṛebbi, ad tesɛeddiḍ lewqat, ad tḥemdeḍ, ad s-teẓẓalleḍ, ad s-tessaliḍ ccan, ad s-tefkeḍ leḥmadi, ad s-tefkeḍ ayen akk ifazen. Akka Sidi Ṛebbi ad k-d-ihḍer daɣen ar wul-ik, ad teɣreḍ awal-is, akka di tsusmi, Ṛebbi, ad teǧǧeḍ Ṛebbi ad ak-d-imeslay ɣer wul-ik. C'est des temps ack-iten, ay atmaten taysetmatin, la communion avec le Seigneur, taṣebḥit. Yenna-k, chaque matin, Jésus a écouté l'enseignement de Dieu. Yenna-k taṣebḥit, Yasuɛ Lmasiḥ isell i uselmed n Yillu Ababat, akka yettɣima akked Baba-s, akka Yasuɛ Lmasiḥ yettɣima d Ubabat, akka en communion avec le Père, il lui a adressé sa prière, yettẓalla akka i Ubabat. Quand il était sur la terre, asmi yella di lqaɛa, Yasuɛ Lmasiḥ yesɛa akka lewqat, akka dima ad iruḥ ad iẓẓal, akken Yasuɛ Lmasiḥ yeqqim ass kamel yettẓalla taṣebḥit, iruḥ ad iẓẓal tafejrit, tafrara, uqbel akk ad d-yali wass, Yasuɛ Lmasiḥ iruḥ ad iẓẓal, yettɣima, yesɛa cette communion régulière avec le Seigneur. Ilha ay atmaten taysetmatin ad neswalef i iman-nneɣ, c'est une habitude. Nnan-ak imussnawen, ma yella ad tesɛuḍ une habitude, swulem iman-ik, xdem-it, jerreb-it annect-agi-nni, qqim akka azal n ccher akka, l'habitude-agi-nni, chaque ṣṣbeḥ ad tenkareḍ, eh ben, ad tuɣal c'est une habitude, ad teswulfeḍ iman-ik, ad tuɣaleḍ ma ur teqqimeḍ ara d Sidi Ṛebbi, ad tḥasseḍ iman-ik yella wacu k-ixuṣṣen. Akka, vraiment, ack-iten c'est des temps, ack-iten akked Sidi Ṛebbi, wid yessnen, ẓran annect-agi-nni, la communion akked Sidi Ṛebbi tecbeḥ aṭas, aṭas, telha. Di Zabur, aḥric wis 1, taseddart tis 1, tis 2: Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. D aseɛdi ur netteddu ara s lewṣaya n yimcumen, ur nḥebbes ara deg ubrid n yimednuben, ur nettɣimi ara d wid yettmesxiren, meɛna yettaf lferḥ-is deg uselmed n usaḍuf n Sidi Ṛebbi, yenna-yak ṣṣbeḥ meddi yettmeyyiz akka lewṣayat n Sidi Ṛebbi. Lewṣayat n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, chaque ṣṣbeḥ, akka d aseɛdi n umdan, akka après yefka-d yiwet tteswira, yenna-yak ad yuɣal yettemcabi ar ttejra ibeẓẓan rrif n waman i d-ittaken lfakya di lweqt-is. Yenna-yak iferrawen-is zegzawit, ur ttaɣaren ara. Kra n wayen ara yexdem umdan-nni ad yenǧeḥ. Ma nebɣa tudert-nneɣ ad tenǧeḥ, ay atmaten tiyessetmatin, ma tebɣiḍ a gma, a wetma, keččini d-ittmaqalen akka, tebɣiḍ ad terrisiḍ di lḥayat-inek, tebɣiḍ ad teǧǧuǧeg, tebɣiḍ ad tezzegzew tudert-inek, sɛu la relation-inek taṣebḥit, tafrara akked Sidi Ṛebbi. Ttɣima d Sidi Ṛebbi. Kker-d akka ṣṣbeḥ, efk akka tazmert, akka, ḥers iman-ik i wakken ad d-tekkreḍ, i wakken ad teqqimeḍ d Sidi Ṛebbi. Axaṭer dinna ad d-taǧweḍ tazmert, dinna ad d-taǧweḍ tarnawt, dinna Sidi Ṛebbi d la communion-nni, ma kul ma tessiǧhid lɛalaqa-inek d Ṛebbi, Ṛebbi ad tesɛuḍ une relation iǧehden, vraiment, même ad twaliḍ afus n Ṛebbi di lḥayat-inek, di tudert-inek, ad twaliḍ des horizons, ad twaliḍ tiwwura ldint, ad twaliḍ ḥellu, ad twaliḍ aṭas n lbarakat i yellan deffir wannect-agi, ay atmaten. Xeẓret akk irgazen yesɛan assaɣ, la relation-nsen akked Sidi Ṛebbi, d wid yettuburken, d wid yettuburken spirituellement et matériellement et physiquement. Mais c'est un secret, ay atmaten, d wagi d le secret, ay atmaten. Secret n nnǧaḥ n wergaz neɣ umasiḥi n tmasiḥit d la communion avec le Seigneur. Nniɣ-t-id, ay atmaten tiyessetmatin, c'est très important la communion-nneɣ taṣebḥit akked Sidi Ṛebbi. Quelle est l'habitude régulière de roi David? Nnbi Dawed, Dawed yella d argaz iḥemmlen, d argaz iḥemmlen Sidi Ṛebbi. Dawed d win d-ikkren akka d ameksa, dima iḥemmel ad iqqim d Sidi Ṛebbi, iḥemmel ad yawi tagiṭart-ines akka, l'harpe-ines neɣ Ttawil uẓawan-ines di lweqt-nni, iḥemmel ad iqqim di tsusmi, dinna i yessen Sidi Ṛebbi, iḥekku-yas. Le matin, le roi David s'attendait à entendre la parole d'amour de Dieu pour lui. Yettraǧu taṣebḥit, yettraǧu Sidi Ṛebbi d acu ara s-d-imudd, akka, ad s-d-ifk imeslayen n leḥmala, akka Sidi Ṛebbi ad t-isseǧhed. Il espérait aussi que Dieu lui montrerait le chemin à suivre. Dima yettɛenni ɣer Sidi Ṛebbi ad yerǧu akka abrid akka ara yeḍfer. Donc, diɣen nuḥwaǧ, ay atmaten taysetmatin, di la communion-nneɣ ara neqqim d Sidi Ṛebbi, nuḥwaǧ des directives, nuḥwaǧ Sidi Ṛebbi i wakken ad ɣ-d-ifk des directions. Acḥal tikkal ɛerqent-aɣ, ur neẓri ara acu ara nexdem, ur neẓri ara anda nteddu, ur neẓri ara d acu i d-itteddun. Akka, yelha ad twekkleḍ ass-a Sidi Ṛebbi, akka peut-être tesɛiḍ des projets, peut-être tettẓallaḍ ɣef uxeddim-inek, tettẓallaḍ ɣef les horizons, i wakken Ṛebbi ad k-d-yili tiwwura. Yelha a gma, a weltma, ad tciwreḍ Sidi Ṛebbi, ad teẓreḍ d acu i d iswi n Sidi Ṛebbi di lḥayat-inek akka, ad teẓreḍ des directives, ad teẓreḍ Ṛebbi ar wacu k-ixtar, ar wacu k-ihegga. Certainement, Ṛebbi ad ak-d-imeslay, ad teẓreḍ akka, ma tettɣimaḍ di lɛilaqa-inek, tesdumeḍ Sidi Ṛebbi, dinna ara t-tissineḍ, dinna ara t-id-découvriḍ, akka, zeɛma ad tkecmeḍ s telqayt en profondeur, ad tissineḍ ul n Ṛebbi, netta diɣen s telqayt ad d-ikcem ɣur-k, ad k-yissin, ad tissineḍ s telqayt, yessen-ik, bien sûr, mais ad temḥababeḍ, ad teddakleḍ aṭas, ad tesɛuḍ une relation très, très forte avec le Seigneur. Alléluia, alléluia. Inek Dawed, dans ses prières, d acu ixeddem Dawed? Il présentait des requêtes. Yettmuddu-yas akkagi d iɛenniyen, yettɛenni ɣer Sidi Ṛebbi. Acḥal tikkal yesɛu akka iɣeblan, yesɛu des soucis akka ttqehhiren-t, acḥal d imdanen akka t-ṭṭafaren i wakken ad t-nɣen, mais dima yettɛenni ɣer Sidi Ṛebbi di la présence-ines, yettraǧu ɣur-s, il s'attendait à confiant de ce que Dieu allait faire. Yettraǧu acu ara yexdem Sidi Ṛebbi i tudert-is. Le roi David avait donc lui aussi un temps régulier de communion avec Dieu le matin. Dawed yella d argaz yesɛan lɛilaqa akked Sidi Ṛebbi, la communion-ines dima taṣebḥit, tafrara, dima yettɣima akked Sidi Ṛebbi. Des exemples akka, mais argaz-agi nwali yettuburek akka, yella Sidi Ṛebbi, dima ayen akk ara yexdem yettneǧǧaḥ akka. Daniel, irgazen akked Musa, Musa yettɣima d Sidi Ṛebbi, Daniel yettɣima d Sidi Ṛebbi, akka sɛun akk, xeẓret akk iqeddacen n Ṛebbi, i yessexdem Sidi Ṛebbi d'une manière très, très puissante. Yella ufus n Ṛebbi fell-asen, tella ddehna n Ṛebbi fell-asen, d imdanen yettɣiman di la présence de Dieu, aytmaten. Alléluia. Nous appelons culte personnel le moment de communion quotidien avec Dieu. D acu mi qqaren le culte personnel? Llan wid i s-iqqaren s taɛrabt, qqaren-as lxalwa caxṣiya, d lewqat akka n tdukli d Sidi Ṛebbi taṣebḥit, le matin, quotidien, chaque jour. Akka mačči yiwen wass. Akka mačči une fois par un mois. Mačči une fois par 3 mois. C'est une communion quotidienne. Yal ass yelha, aytmaten taysetmatin, ad neswulef, ad nesɛu un temps de communion. Faites de votre culte personnel une habitude quotidienne. Ilaq le culte-inek personnel ad t-txeddmeḍ quotidiennement. Akka mačči ur stehzay ara di les cultes personnels-inek. Pendant ce culte personnel, vous mangez la parole de Dieu contenue dans la Bible et vous parlez avec Dieu par la prière. Di lweqt-nni, lɛilaqa, le culte personnel-inek, Sidi Ṛebbi, d acu txeddmeḍ? Ad teččeḍ awal n Sidi Ṛebbi, ad thedreḍ, ad d-ihḍer diɣen Sidi Ṛebbi. Donc, c'est un temps de partage, akka i t-id-nniɣ akken, am imensi-nni i d-fkiɣ akken tteswira tamenzut. Wala nefka-awen-id yiwet n tteswira n imensi, c'est la même chose, am inebgi, mi ara t-id-tɛerḍeḍ, ad yili lewqat umeslay, d lewqat anda ara tpartajiḍ, lewqat anda ara teḥkuḍ, lewqat ad tessenɣleḍ ul-ik, c'est la même chose, ay atmaten. Ilaq ad nesɛu le temps-agi de communion. Donc, tura ad d-naweḍ comment avoir un moment de quotidien communion avec Dieu. Donc, llant xemsa les étapes, ad tent-id-nwali akka brièvement s lemɣawla. Commencez votre culte. Lḥaǧa, l'étape tamezwarut, ad tebduḍ le culte personnel-inek en entrant consciemment dans la présence de Dieu. Ad tkecmeḍ di tiltin tamezwarut, lḥaǧa tamezwarut, ad d-tekkreḍ taṣebḥit, akka ad textireḍ amkan, xtir, yezmer daxel texxamt-ik, yezmer ad d-teffɣeḍ ar berra, ma tzemreḍ ad teffɣeḍ ar berra, mais l'essentiel daxel uxxam-ik, xtir un coin taṣebḥit, c'est pas un coin anda ara k-déranger. Ur ilaq ara aṭas n waytmaten ad k-ini, truḥ ad tesɛeddi le culte personnel, ad k-tini, ttṛebbiɣ dderya, dɣa le moment-nni ad ruḥeɣ ad xedmeɣ le culte personnel-inu, dɣa ad d-iṣuni téléphone, neɣ yezmer lḥal deg uzal, Le moment-nni ad truḥ ad texdem le culte personnel, mais yella wi d-ikecmen d inebgi, neɣ yella wi d-isṭebṭben, upḍa, kini yerẓa-yi, yessexṣer-iyi akk le culte personnel-ines. C'est normal, parce que textareḍ ara moment i ilaqen. Donc, le moment i ilaqen, ay atmaten, tiyessetmatin, ki walaɣ, d'ailleurs, c'est des conseils akk iqeddacen i ttaken, même l'enseignement-agi-ni, taṣebḥit tafrara. Parce que taṣebḥit ur k-iddiranji la baba-k, la yemma-k, la mmi-k, la rien du tout. Ça veut dire ad tekkreḍ taṣebḥit weḥd-k, akka, donc tzemreḍ ad teqqimeḍ akked Sidi Ṛebbi, ulac tilifun ara yeṣṣunin, ulac win ara k-iddiranjin. Donc c'est un temps ur ttili ara akk le dérangement, ulac le bruit, ulac. Donc c'est important, ay atmaten, tiyessetmatin, mi ara xtireɣ lweqt-nni, le temps de communion, ilaq ad yili d lweqt ad d-ɛezleɣ anda c'est isolé, akka, ulac wa yeddiranjin. Donc, le moment idéal, c'est la matinée, taṣebḥit tafrara, uqbel akk ad kkren imdanen. Akka, xaṭer ma kkren imdanen, llan lecɣal, akka nesɛu lecɣal, lecɣal n uxxam, lecɣal, ilaq ad teffɣeḍ ɣer berra, ilaq ad truḥ ad txedmeḍ, ilaq ad d-tawḍeḍ, yeɛni, llant les obligations, ilaq ad d-teqḍuḍ, ilaq ur tettafeḍ ara lweqt, mais lweqt taṣebḥit tafrara, ilha ad tekkreḍ, ad teswulfeḍ iman-ik, c'est un temps ack-it. Akka lḥaǧa tamezwarut ad t-id-necdeḍ, d-necdeḍ Sidi Ṛebbi, la présence de Dieu, demandez-lui de vous parler. Akka ad tessutreḍ Sidi Ṛebbi, vraiment ad d-qerbeɣ taṣebḥit-agi ɣur-k, bɣiɣ ad d-hedreɣ. Akka ilaq ul-ik yewjed, ilaq ad tiliḍ twejdeḍ i wakken Ṛebbi ad k-d-imeslay. Sidi Ṛebbi, bɣiɣ taṣebḥit-agi ad qqimeɣ yid-k. Bɣiɣ Baba Ṛebbi ad d-temmeslayeḍ deg wawal-ik. Bɣiɣ Ṛṛuḥ-ik, Ṛṛuḥ Lqudus, bɣiɣ ad d-thedreḍ akka seg wawal-ik. Demandez-lui de vous parler personnellement. Suter Sidi Ṛebbi ad k-d-ihder i keččini, akka, ini-as, bɣiɣ ad sleɣ i ṣṣut-ik. Par la parole de la Bible et par son esprit. Xaṭer s ttawil-ik i d-ihedder Sidi Ṛebbi, mačči d ṣṣut kan, pas forcément ṣṣut ara tesleḍ. Bien sûr, yella wanda Ṛebbi ad k-d-imeslay akka, ki personnellement, yella wanda sliɣ i Sidi Ṛebbi akka imeslay-d, yella wanda d ṣṣut, yezmer ad yili d ixemmim, yezmer ad yili diɣen deg wawal n Sidi Ṛebbi, d ttawil-ik i d-ihedder Sidi Ṛebbi, ihedder-d deg wawal-is, ihedder-d s ṛṛuḥ-is, akka, Ṛebbi ad d-imeslay deg wawal-is. Mi ara teɣreḍ après, bien sûr, ilaq ad teẓreḍ mi ara tfetḥeḍ akken la Bible, xaṭer ad yili un temps, ad nekcem i la deuxième étape, un temps anda ara teɣreḍ awal n Ṛebbi, ilaq ad teẓreḍ belli Ṛebbi ad k-d-ittmeslay di lweqt-nni. Akka, c'est, Dieu te parle à travers sa parole, akka di lweqt-nni. Donc, la deuxième étape, chaque jour, essaie ad tɛerḍeḍ ad teɣreḍ, akka, ttilint akka des méthodes, amek ara teɣreḍ la Bible-inek, ad d-tafeḍ iman-ik deg useggas tfukeḍ-tt, akka ad teɣreḍ, par exemple, trois chapitres deg wass, neɣ sin les chapitres. Tella une méthode akka, la wid yettnadin akka, tzemrem ad truḥem sur Facebook, tzemrem ad tafem, cherchez par exemple une méthode de lecture de la Bible, ad d-fken un plan de lecture, par exemple, ad teɣreḍ chaque jour, ass-agi d ssebt, ad teɣreḍ chapitre Genèse, par exemple, Genèse 1, chapitre 2, chapitre 2, chapitre 3, yezmer ad ak-d-yefk un verset, un chapitre nniḍen i Lɛehd Ajdid, par exemple, ad ak-d-yefk di Marqus neɣ i Matta, chapitre 1. Voilà, donc ad teɣreḍ les chapitres-agi-nni. Donc, bien sûr, ma teɣreḍ ad teẓẓalleḍ, a Sidi Ṛebbi, hḍer-iyi-d deg wawal-ik, ẓriɣ belli Ṛṛuḥ Lqudus sefhem-iyi-d, xaṭer teḥwaǧeḍ Ṛebbi ad k-d-issefhem, ad k-d-imeslay akka à travers awal-is. Après, dinna d acu ara yeḍrun, mi ara teɣreḍ awal n Ṛebbi, certainement ad tili une vérité, ce qu'on appelle une vérité daxel n wayen akken i teɣriḍ, tella yiwet n tidet, une vérité que tu préfères, akka, une vérité anda yella wanda Ṛebbi ad k-d-ihḍer s kra n les versets d ayen k-yeɛnan keččini. Acḥal n tikkal ad teɣreḍ akkagi, peut-être un verset, d liḥala-inek, peut-être Ṛebbi ad k-d-imeslay ɣef une vérité. Ma tḥesseḍ akken i zdaxel-ik, tḥusseḍ belli imeslayen-nni i keččini i ten-id-yenna, akken il est destiné i keččini, ilaq ad teẓreḍ d tin i d la vérité. Mi ara d-teṭṭfeḍ la vérité-nni neɣ kra n tseddarin-nni i k-d-ihḍer akka Sidi Ṛebbi, tḥusseḍ belli nnulent-k, neɣ d tiseddarin, zemreɣ ad d-iniɣ, i k-yennulen, i k-iḥuzan aṭas, xaṭer ad teɣreḍ un chapitre 2, par exemple, Genèse, neɣ chapitre 1, ad teɣreḍ i merra, mais yezmer ad yili yiwet tseddart kan, neɣ snat tseddarin ara iḥazen ul-ik. Mi ara tḥasseḍ akken i la vérité-nni, taseddart-nni tettezzi, tettezzi deg-k, daxel n wul-ik, ilaq ad teẓreḍ d tin i d la vérité préférée-inek. Lmeɛna-ines dinna i yebɣa Ṛebbi ad ak-d-ihḍer. Donc, acu ara txedmeḍ? Ilaq ad tfukaliziḍ ɣef tseddart-nni, ad teẓreḍ d acu yebɣa ad ak-d-ihḍer Sidi Ṛebbi deg-s. D l'étape tis rebɛa, c'est la méditation de votre vérité préférée. Ad tmiditiḍ, ad tmeyyzeḍ, ad tefkeḍ isteqsiyen di la vérité-nni i k-d-ihḍer Sidi Ṛebbi, Acuɣer akka, ɣef ayen i d-yenna akka, acu yettraǧu Sidi Ṛebbi deg-i, acuɣer? Donc, d isteqsiyen ara yilin sdaxel-ik ɣef la vérité-nni. Xaṭer tura ma k-d-yini, par exemple, teɣreḍ averset, k-d-yini Sidi Ṛebbi, semmeḥ, ma tettsemmiḥem i wid i ken-iḍelmen, Sidi Ṛebbi ad wen-isemmeḥ, ma ur tettsemmiḥeḍ ara, donc teɣriḍ ɣef ssmaḥ. Alors que keččini, peut-être, Ṛebbi di tṣebḥit-nni ad k-iqqar, ilaq ad tsemḥeḍ. Donc, après ad teqqimeḍ, anwa i d amdan, peut-être i tudert-iw yella umdan imi ɣucceɣ, ad txemmeḍ, ahat yezmer llan yimdanen, peut-être xedmeɣ-asen lmal. Donc, ad tefkeḍ isteqsiyen, acuɣer i d-yenna Sidi Ṛebbi, acuɣer ayen tidet-agi teddawar di lmux-iw, certainement, yebɣa ad k-d-ihḍer Sidi Ṛebbi à travers taṣeddart-nni. D tinni mi qqaren la méditation, yeɛni la méditation, ad tesneqdeḍ, ad tezziḍ aṭas, aṭas, ad trekzeḍ mliḥ, mliḥ ɣef imeslayen yellan neɣ ɣef s telqayt di la vérité-nni préférée. Donc, llan isteqsiyen ad tefkeḍ après ɣef la vérité-nni, donc Ṛebbi yebɣa ad k-d-ihḍer yes. Donc, après, ad nekcem di la vérité, di l'étape tis xemsa, ad tuɣal la vérité-nni ad tt-transformiḍ. Donc, une fois teɣriḍ awal n Ṛebbi, teṭṭfeḍ-d akka taṣeddart anda Ṛebbi ihḍer-ak-id yes, i keččini, yebɣa ad k-d-ihḍer yes taṣebḥit-nni. Donc, acu ara txedmeḍ? Ad teẓẓalleḍ ɛla ḥsab tṣeddart-nni. Certainement, tu vas la transformer. Sidi Ṛebbi, tanemmirt, taṣebḥit-agi teḥḍreḍ, teɣriḍ lemtel ɣef ssmaḥ. Keččini ihḍer-ak-id Sidi Ṛebbi, yenna-k ilaq ad tsemḥeḍ, peut-être tesɛiḍ amdan imi tɣelṭeḍ, neɣ tḍelmeḍ tameṭṭut-ik, neɣ tɣelṭeḍ arraw-ik, neɣ yella wimi txedmeḍ ccer. Donc, tu vas la transformer en vérité. Acu ara s-tiniḍ, Sidi Ṛebbi, vraiment, di leɛnaya-k, ɛfu-yi, Sidi Ṛebbi, d ṣṣeḥ awal-ik, d kečč i d-yennan semḥet, efk-iyi tazmert, fyan, voilà, Sidi Ṛebbi, ɣelṭeɣ, neɣ xedmeɣ-as ayen n diri, Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d ul taṣebḥit-agi, efk-iyi-d lǧehd, axaṭer ṭṭfeɣ leqsed, axaṭer yenna-k Sidi Ṛebbi yezmer lḥal ad k-d-issuter Sidi Ṛebbi ad tsemḥeḍ, ad truḥeḍ tameddit-nni, ad theggiḍ iman-ik, ad tessewjdeḍ iman-ik i wakken ad d-issureg Sidi Ṛebbi tazmert i wakken ad truḥeḍ juste après, neɣ ssaɛa umbeɛd, neɣ di la journée-nni, ad truḥeḍ ad tqableḍ la personne-nni i tḍelmeḍ akkenni. Donc, twalam amek Ṛebbi i ixeddem, ad tẓalleḍ ɛla ḥsab la vérité-nni i k-d-ihḍer Sidi Ṛebbi, tu vas la transformer, ad tt-terreḍ d taẓallit, ad tẓalleḍ ɣef wannect-nni i k-d-ihḍer Sidi Ṛebbi. Amin. Voilà, grosso modo, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, newweḍ-d ɣer uselmed n wass-agi. Ssarameɣ vraiment akka teṭṭfem-d sɣur Sidi Ṛebbi aselmed-agi n wass-agi. Vraiment, je vous encourage, ay atmaten taysetmatin, i wakken ad tesnernim ccɣel-agi i tudert-nwen, di lḥayat-nwen. A gma, a wetma, ma tebɣiḍ ad twaliḍ afus-ik, afus n Ṛebbi di lḥayat-inek s lqewwa, d wagi i d le domaine, neɣ ma d, c'est le culte personnel-inek. Seǧhed lɛilaqa-inek akked Sidi Ṛebbi taṣebḥit, sɛu lweqt anda ara tettɣimaḍ Sidi Ṛebbi, ad teɣreḍ awal-is, dinna ara tennerniḍ. Axaṭer ma teɣreḍ awal n Ṛebbi, peut-être, ilaq ad teẓrem diɣ même, inak, vous connaîtrez la vérité, la vérité vous rendra libre. Acḥal n tikkal nettwacudd akka di leḥwayeǧ, di leqyud, di ssnasel, d awal n Ṛebbi mi ara teɣɣareḍ, d tiɣimit-nni ad tettɣimaḍ akken di la communion di Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yettbeddil ulawen, ma yella ul-inek yella d aẓru, ma yella lqella n ssmaḥ daxel-ik, ma yella lǧerḥ, ma yella lqerḥ, ma yella uguren, akka dinna ara tafeḍ Sidi Ṛebbi ad k-d-ifk tazmert, dinna ara tili tezmert. Awal n Ṛebbi diɣ mi ara teɣɣareḍ yal ass, yettbeddil, inak ad tissinem tidet, tidet ad ken-terr tilelli. D acu d tidet? D awal n Ṛebbi. Mi ara tissineḍ awal n Ṛebbi s telqayt, yeẓẓa daxel-ik, tidet-nni ad k-terr d ilelli. Tidet-nni ad ak-tserreḥ. Acḥal tikkal nettwacudd, nesɛa kra n ssnasel, la solution d la parole de Dieu taṣebḥit, ma di tafrara, mi ara tettɣimaḍ di Sidi Ṛebbi, dans la présence ara tafeḍ les solutions i lḥayat-inek, i tudert-inem. I wid akk i d-yettmaqalen tameddit n wass-agi, ssarameɣ teṭṭfem-d akk aselmed n wass-agi, vraiment tabrat n wass-agi, ssarameɣ teṭṭfem-tt-id akk. Bɣiɣ ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad ɣ-yefk tazmert, aytmaten taysetmatin, i wakken vraiment lɛilaqa-agi-nneɣ, i wakken ad s-nini a Sidi Ṛebbi semḥeɣ, semḥeɣ anda, Sidi Ṛebbi ɛzizen, vraiment, i nestehza akka di lɛilaqa akked Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi aḥnin, akken ttẓallaɣ ɣef aytmaten-inu d taysetmatin-inu i d-yettmaqalen di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, nessuter-ak-in i wakken ad ɣ-teɛfuḍ, ad ɣ-tsemḥeḍ anda nesxaṣṣa di lɛilaqa-inek, anda ur nettak ara azal di tɣimit yid-k, ama deg wawal-ik, di la présence-inek. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ i wakken l'enseignement n tmeddit-agi, a Baba Ṛebbi, ad yeẓẓu deg waytmaten, a Baba Ṛebbi aḥnin, d taysetmatin. A Sidi Ṛebbi, ad d-ners lexbar nekkni s wegdud-ik, d ayen yesɛan akk azal, ayen Ayen akk yellan yesɛa azal d lɛilaqa-nneɣ akked-k, a Sidi Ṛebbi. Efk-aɣ, a Baba Ṛebbi, ad nadi, a Sidi Ṛebbi, udem-ik, ad nili d irgazen d tlawin yettnekkaren taṣebḥit, yettẓallan, d imdanen iɣɣaren awal-ik, a Baba Ṛebbi, akken d-iqqar wawal-ik, ad nettmiditi awal-ik ṣṣbeḥ meddi, akken d-iqqar Zzabur wis 1, am rrezg n wemdan yettɣiman di tilti n Sidi Ṛebbi, d win yettɣiman rrif n terga n waman, yellan d keččini i yellan d lɛinṣer, i yellan d taɛwint n lbaraka. A Baba Ṛebbi, nebɣa, a Baba Ṛebbi ɛziz, ad txelqeḍ. Bɣiɣ ad k-in-ẓẓalleɣ ɣef aytmaten-inu i d-yettmaqalen, iwakken, a Baba Ṛebbi, ad sen-tefkeḍ tazmert, iwakken ad tekkseḍ ṛṛuḥ n stehzi i lḥayat-nsen, iwakken ad sen-tefkeḍ lǧehd, iwakken vraiment la communion, ad nadin, a Baba Ṛebbi, ad sɛun lɛilaqa ifazen akked-k di lmeḥḍar-inek, di tiltin-inek. Sidi Ṛebbi, ad k-in-ttẓalleɣ ɣef yal gma d wetma i d-yettmaqalen akka di lewqat-agi. Kečči, a Sidi Ṛebbi, ara d-ixelqen ccaḍ, fad ar wawal-ik, tiɣimit ar wawal-ik, tiɣimit di la présence-inek. Yal ṣṣbeḥ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ttnekkaren waytmaten d tiyessetmatin, ad swalfen iman-nsen, a Sidi Ṛebbi ḥnin, ad k-in-ttẓalleɣ i wakken, a Baba Ṛebbi, ad ɣ-d-tefkeḍ tazmert, ad ɣ-d-tefkeḍ lǧehd, ad ɣ-tɛiwneḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, mebla yes-k ur nezmir ad nexdem acemma, ad nessutur i wakken ad ɣ-tɛiwneḍ, ad ɣ-d-tefkeḍ tazmert, ad ɣ-d-tefkeḍ lǧehd, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad k-in-ttẓalleɣ i wakken, a Baba Ṛebbi ḥnin, awal-ik ad teẓẓuḍ, ayen akka i d-mmeslayeɣ, ayen akka d aselmed n wass-agi, ad iẓẓu deg waytmaten d tiyessetmatin, u ad d-yawi lfakya deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. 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 Merci Seigneur. Plusieurs fois i neẓẓul ɣef aytmaten d tiyessetmatin. Je vous encourage, aytmaten d tiyessetmatin. Non seulement ayen i fi nettẓalla akka di les cultes, ama deg wass n lexmis, ama deg wass n lḥedd, mačči kan i nekkni, ça nous encourage, bien sûr, ça encourage aytmaten n Ṛebbi, yettarra-d di tẓallit aṭas n waytmaten i ɣ-d-iketben, aṭas des bonnes nouvelles n waytmaten, ttellint-d tiwwura. Yiwen gma-tneɣ ṣṣbeḥ-agi yura-yi-d, yekteb-iyi-d un message, yenna-k: "A gma, tanemmirt imi tẓullem, vraiment Sidi Ṛebbi yerra-d afus d lesnin, yebloki le dossier-ines, yesɛa un dossier, une pension, et Sidi Ṛebbi yelli-as-id tawwurt, c'est un miracle, nẓull fell-as, Ṛebbi yelli-d tiwwura." Twalam acḥal d imdanen d imuḍan i fi neẓẓul akka fell-asen à travers di Facebook, akka di live, aṭas n waytmaten i d-ifkan cchada. Ilaq ad teẓrem, aytmaten, tiyessetmatin, mi ara neẓẓal ɣef tɣawsa, Sidi Ṛebbi yettarra-d i ugdud-is, Dieu se manifeste. Akka Ṛebbi ixeddem lmuɛǧizat, ixeddem, c'est un Dieu de miracle. Numen yes, akka wid yeḥwaǧen taẓallit, bien sûr, aql-aɣ dagi, ad neẓẓal, aytmaten, tiyessetmatin. Bɣiɣ ad neẓẓal ɣef Mulud Baciri, donc yesɛa des problèmes de genoux, yesɛa ugur cardiaque, yeɛni lḥayat-ines, ad neẓẓal ɣef urgaz-agi, ad neẓẓal ɣef wid yesɛan un problème cardiaque di lḥayat-nsen, ɣef wid yesɛan la tension, ɣef wid yesɛan le diabète, akka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ma yella tettwaliḍ-d akka di lewqat-agi, a gma, a wetma, tesɛiḍ ugur la tension, neɣ tesɛiḍ ugur akkagi, une maladie chronique, ad neẓẓal ɣef imuḍan tameddit-agi. A Baba Ṛebbi ḥnin, wwiɣ-n argaz-agi, Mulud Baciri, a Sidi Ṛebbi, yesɛan un problème cardiaque. Wwiɣ-ak-in akk yessetma d waytma, a Sidi Ṛebbi, yesɛan des problèmes cardiaques, i yesɛan ugur n la tension, i yesɛan le diabète di lḥayat-nsen. A Baba Ṛebbi, d kečč i d bab n ḥellu, d kečč ara d-yawin ccfa, d kečč ara d-yawin ḥellu deg waytmaten d tiyessetmatin ihelken. A Baba Ṛebbi, d anezmar ay telliḍ, ay Ameɣlal, di leɛnaya-k beggen-d tazmert-ik di lewqat-agi. Ṛṛuḥ le diabète, akka lehlak-agi le diabète, akka la tension, Sidi Ṛebbi, wid yesɛan akk les blocages di lḥayat-nsen di lewqat-agi, kra la maladie, a Baba Ṛebbi, ur d-nekki ara sɣur-k, i yellan, Sidi Ṛebbi, sɣur cciṭan, a Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad k-in-ttẓalleɣ ɣef aytmaten, ad d-tawiḍ ḥellu, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, merci Seigneur. A Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef wid akk imi d-terriḍ taẓallit, a Sidi Ṛebbi, ama d Riyaḍ, ama d aytmaten akk merra. Tanemmirt, a Sidi Ṛebbi ḥnin, imi d nutni merra, vraiment, telliḍ tawwurt zdat-sen, a Sidi Ṛebbi, tesferḥeḍ. A Baba Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ. imi tettarraḍ i tẓallit n warraw-ik d yessi-k. Tanemmirt a Baba Ṛebbi, imi di tdukli-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, umneɣ belli mačči kan weḥd-nneɣ, meɛna llan wid aytmaten i yettẓallan akked-neɣ. A Baba Ṛebbi, tbeggneḍ tazmert-ik, txeddmeḍ aṭas n les miracles. Tanemmirt akk ɣef aytmaten d taysetmatin imi d-terriḍ tiẓilla-nsen, a Sidi Ṛebbi. Tanemmirt ɣef Riyaḍ, ɣef udossier-agi, a Baba Ṛebbi aḥnin, ɣef tewwura i teldiḍ, a Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ, ad nẓall ɣef weltma-tneɣ Karima, i yesɛan, tenna-k tettẓallat fell-i, tesɛa un blocage di zzwaǧ-is, akka tenna-k tesɛa 43 ans. Ṛebbi yezmer, ay weltma, ad nẓall ɣef weltma-tneɣ i wakken Sidi Ṛebbi ad as-d-yefk akka. Alléluia, smeḥt-iyi. Alléluia. Nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad as-d-yefk i weltma-tneɣ akka nnṣib-is, akka Sidi Ṛebbi ad tt-ibarek akka. Alléluia, alléluia. Ad nẓall a gma, donc yella un frère, tella Boudjil Nadia, priez pour mon mariage, que Dieu ouvre les portes. Merci mon frère. Akka ad nẓall a weltma. Donc on va prier pour Boudjil Nadia, on va prier pour Karima, akka pour le mariage. Akka, donc nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad as-d-yelli tawwurt i weltma Agujil Nadia, Sidi Ṛebbi ɛziz, wwan Agujil Nadia ɣef le mariage-ines, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yeldin tiwwura zdat tmeṭṭut-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin, rriɣ-tt-in gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, tanemmirt-inek, axaṭer d kečč i yesdakalen, d kečč ara s-d-imudden, a Baba Ṛebbi, seg wanda akk i tettraǧu, a Baba Ṛebbi, tiwwura-inek, ama d weltma Nadia, ama d Karima, a Baba Ṛebbi, newwi-tent gar ifassen-ik, newwi zzwaǧ-nsent, newwi, a Baba Ṛebbi, liḥala-nsent. A Baba Ṛebbi, tawwurt iɣelqen ɣef weltma-tneɣ d Karima, i wakken d kečč ara yekksen akk les blocages, d kečč ara tt-id-yesferḥen, ad s-d-tawiḍ argaz, a Baba Ṛebbi, s ara tefreḥ. Akken ttẓallaɣ di lewqat-agi, ama d weltma Nadia, ama d Sidi Ṛebbi d Karima, ama d aytmaten merra, a Baba Ṛebbi, Meqqran, d wiyaḍ akk merra i d-issuturen taẓallit, a Baba Ṛebbi, di zzwaǧ-nsen, d kečč ara sen-yellin tawwurt, a Baba Ṛebbi, ad ferḥen, i leɛnaya-k deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, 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 alléluia. Merci Seigneur, alléluia, alléluia. Nous avons un Père éternel, infini, akka d amezmar Sidi Ṛebbi, qui donne victoire miraculeuse, des multiples guérisons à celui qui l'a cru. Amen. I win akk yumnen, bien sûr, Sidi Ṛebbi yettmuddu-d akka, ixeddem les miracles. Ẓẓallet fell-i ɣef uxeddim. Yenna-yak ẓẓallet fell-i ɣef uxeddim, yella le poste de travail, meɛna yella le blocage akka, donc nẓall ɣef uxeddim n gma-tneɣ, Seigneur Jésus. A Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in, Seigneur Jésus, entre tes mains, Sidi Ṛebbi, aytmaten akk, a Baba Ṛebbi, i yesɛan ugur i lxedma-nsen. A Baba Ṛebbi, d kečč ara ten-id-isferḥen. A Baba Ṛebbi, ad tesferḥeḍ argaz-agi deg uxeddim-ines, ad s-telliḍ tiwwura. A Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ akk les blocages i d-yettmagar, a Baba Ṛebbi, zdat-s deg uxeddim-ines. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yellin tiwwura zdat n urgaz-agi. Lli tawwurt akk ɣef wid akk, a Baba Ṛebbi ḥnin, i yesɛan ugur-agi n lxedma. D kečč i, Sidi Ṛebbi, i yettellin tiwwura, tawwurt, a Baba Ṛebbi ḥnin, i tetteldiḍ, yiwen ur yezmir, a Baba Ṛebbi, ad tt-iɣleq. A Sidi Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef tewwura-inek akk i tetteldiḍ. D kečč ara yeldin tawwurt ɣef gma, ɣef wid ur nxeddem ara, a Sidi Ṛebbi, tameddit-agi, akken nettẓalla, wakken d kečč ara d-ifken des postes n lxedma i waytmaten d taysetmatin, d kečč ara ten-yesferḥen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, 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 alléluia. Donc, ad nẓall akka ɣef aytmaten d taysetmatin, aql-aɣ nettɛaraḍ i wakken ad d-neṭṭef les sujets de prière, akka n waytmaten akka ɣ-d-yettarun. Alléluia. Donc, on essaie ad d-neṭṭef akk les sujets de prière n waytmaten d taysetmatin. Aql-aɣ neqqar-d akkagi des sujets akka ara d-tettarum. Donc, on va essayer ad ten-id-neṭṭef, aytmaten. Wid yeḥwaǧen taẓallit, bien sûr, nezmer ad neṭṭef, puisque nesɛa akka un temps, nẓall, akka Sidi Ṛebbi ad d-yelli tiwwura-ines. Alléluia, alléluia. Donc, Alléluia. Voilà, donc nekcem dans les prières. Donc voilà. Khalifa Slimani, azul a gma Muḥend, s'il vous plaît, je veux une prière sur ma famille. Priez pour Ryan, pour ses examens, Émilie, pour avoir un travail stable. Amen. Neẓẓal a gma ɣef twacult-inek. Baba Ṛebbi, wwiɣ-n Xalifa gar ifassen-ik, wwiɣ-n a Baba Ṛebbi ḥnin akk tawacult-ines, wwiɣ-n Ryan, les examens akked Émilie ara yesɛeddin ussan-agi, a Baba Ṛebbi ḥnin, wwiɣ-n akk tawacult-ines, wwiɣ-n axeddim n yelli-s, a Sidi Ṛebbi, Émilie, a Baba Ṛebbi, d kečč i as-d-ifken un travail stable, a Baba Ṛebbi ḥnin, nessutur la stabilité ɣef twacult-agi, tu vas bénir cette famille, a Sidi Ṛebbi, je la remets entre tes mains, je remets tous ses besoins, a Sidi Ṛebbi, lexṣaṣ-nsen gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, d kečč ara d-inuben, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yeldin akk tiwwura i twacult-agi n Xalifa, d mmi-s Ryan, d Émilie, je les bénis, burkeɣ-ten s lbaraka n ṛṛuḥ, lbarakat n lǧessa, ayen akk i ten-ixuṣṣen, ayen akk i ḥwaǧen, d kečč ara sen-d-illin tiwwura, a Baba Ṛebbi, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d tawaṣra ɣef twacult-agi, nous les bénissons, nous les recommandons entre tes mains, Seigneur, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur. Alléluia, alléluia. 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 Donc, nettaṭṭaf-d akka, nettɛaraḍ ad neṭṭef akk les sujets de prière-nwen, bien sûr. Waytmaten d teysetmatin. Donc, Naïma Fenniche, s'il te plaît, s'il vous plaît, priez pour mon fils Jugurtha, il a des examens cette semaine. Donc, ad nẓall ɣef les examens, aṭas n waytmaten d tafḍa ara yesɛeddin ussan-agi, sɛan des examens akka di lḥayat-nsen, akka di tudert-nsen. Ad nẓall ɣef arraw, akka ɣef arraw-nneɣ akk, ɣef arraw n waytmaten d teysetmatin ara yesɛeddin, ama d le BEM, ama d le bac, ama d la sixième, ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad sen-d-ifk akka, ad réussir, ad neǧḥen di lḥayat-nsen, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. A Baba Ṛebbi, wwiɣ Naɛima, a Sidi Ṛebbi, mmi-s Jugurtha, a Baba Ṛebbi, ussan-agi ara yesɛeddin des examens, wwiɣ-n yessetma d waytma i d-yettmaqalen i yesɛan arraw-nsen, ama di la sixième, ama di le CEM, ama d wid les bacheliers ara yesɛeddin des examens ussan-agi. A Baba Ṛebbi, nessutur ṛṛeḥma-inek ɣef arraw-ik d yessi-k, ɣef arraw-nsen, ɣef aytmaten akk i d-yettmaqalen di lewqat-agi, i wakken ad neǧḥen, i wakken lbaraka-inek, a Baba Ṛebbi, ad ters fell-asen, d kečč ara yeldin l'intelligence-nsen. Je bénis leur intelligence, je bénis leurs études, Seigneur, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad yili dderya iṣelḥen, dderya ineǧḥen di leqraya-nsen, di lxedma-nsen, a Baba Ṛebbi, ldi tiwwura i leqraya-nsen, anda akken ɣeflen, anda akken xuṣṣen, d kečč ara ten-id-yessakin, kečč ara ten-id-yesmektin, di leɛnaya-k, barek, a Baba Ṛebbi, aytmaten akk ara yesɛeddin ussan-agi les examens, di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, lli tiwwura-inek zdat-sen, i wakken ad réussir, i wakken ad d-awin des très bons résultats, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad ten-tɛiwneḍ di les examens ara sɛeddin ussan-agi, ama d la sixième, ama d les bacheliers, ama d, Sidi Ṛebbi, d les examens akk n waytmaten d teysetmatin, di leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Amen. Nous sommes tant bénis d'avoir un Dieu qui a manifesté sa gloire en tout temps. Akka yebgen-d Sidi Ṛebbi tazmert-is en toutes conditions sur nous, pauvres pécheurs que nous sommes. Akka d ṣṣeḥ, nekkni d imednuben, ur nuklal ara. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi kan d netta i ɣ-isellken, d netta i ɣ-d-iwwin ɣer tafat. Akka. Alléluia, alléluia, alléluia. Pour sa grâce. Akka nẓall ɣef aytmaten, akka nkemmel taẓallit. On va prier. Akka ma llan des sujets de prière, tzemrem ad ɣ-d-tarum. Aql-aɣ, on est là pour. Samir Naɛman, azul fell-ak a gma, ini-ak ẓall-d fell-i ɣef l'iniquité, akka nẓall Sidi Ṛebbi ad k-d-ifk ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, akken nettẓalla ɣef l'iniquité, a Baba Ṛebbi, ama aytmaten, d taysetmatin akk i yesɛan ugur-agi, a Sidi Ṛebbi, ama d yemma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, d waytmaten, Di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, nessutur ɣer ṛṛeḥma-inek ɣef mmi-k, a Sidi Ṛebbi, d yelli-k, d yessi-k, a Sidi Ṛebbi, i d-yettmaqalen di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, qecceɛ merra lehlak di lǧessa n gma, di lǧessa n waytmaten d taysetmatin. A Baba Ṛebbi, d kečč i d bab n ḥellu, d bab n ccfa. Di lewqat-agi, ḥerrek afus-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, annal gma-tneɣ, annal aytmaten d taysetmatin deg wugur-agi n l'iniquité. Au nom du Seigneur Jésus, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc la prière pour ma fille, elle était malade le jour de ses bacs. Donc, tenna-k teẓẓal ɣef yelli, donc apparemment tehlek le jour de bac, donc ad nẓall Sidi Ṛebbi ad tt-ibarek, ad s-d-yelli tiwwura. A Baba Ṛebbi, wwin yelli-s n weltma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, Racida, i yellan tehlek ussan-agi, a Sidi Ṛebbi, di le moment le bac, les examens-ines, a Baba Ṛebbi, d kečč i d aḥnin, a Baba Ṛebbi, ad tḥunneḍ ɣef teqcict-agi, ɣef tmeṭṭut-agi, ɣef yelli-s, a Baba Ṛebbi, ad tt-tbarkeḍ, ad s-d-telliḍ tiwwura, a Baba Ṛebbi, tu vas la protéger, a Sidi Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, ayen akken s-iṛuḥen, ayen akken, Sidi Ṛebbi, lehlak-agi, a Baba Ṛebbi, d kečč ad tt-id-irefden di lewqat-agi, rétablissement s lɛejlan, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ḥun ɣef tmeṭṭut-agi, ɣef yelli-s, a Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, Hussein Terki, yenna-k prier pour avoir mes pensions militaires qui bloquent depuis 2019. Ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akka ussan-agi yiwen n gma-tneɣ yesɛa le même problème, nẓull fell-as. Merci Seigneur, yessawel-aɣ-id dɣa, ibloki akkagi la pension, Sidi Ṛebbi yelli-as-tt-id akka, c'est des années, nekk 5 ans-agi, à plus waqila, yettraǧu. Donc, merci Seigneur, nẓull fell-as, Sidi Ṛebbi, a gma, akka s liman, akka ad d-teṭṭfeḍ la pension-agi au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in gma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik di lewqat-agi pour sa pension militaire. A Baba Ṛebbi, qui est bloquée, a Sidi Ṛebbi, depuis 2012. A Baba Ṛebbi, d anezmar ay telliḍ. C'est lui, c'est toi qui ouvres, personne ne peut fermer. A Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ldi tawwurt i wergaz-agi, i wakken la pension-agi i yettraǧu acḥal n lesnin-agi i yeblokin, Sidi Ṛebbi, d lesnin-agi, i wakken ad d-teɛjel, i wakken ad tesferḥeḍ, i wakken ad yili stable, a Baba Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, ad s-d-tefkeḍ lmedxul, ad s-d-tefkeḍ la pension-agi, a Baba Ṛebbi, s ara yefreḥ am netta, am twacult-ines, a Baba Ṛebbi, je bénis gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, tawwurt iɣelqen zdat-s, ad teldi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D wagi i d lweɛd, a Baba Ṛebbi aḥnin, numen s tezmert-ik, numen s wayen ara yexdem ufus-ik, a Baba Ṛebbi, tanemmirt, axaṭer ad d-terreḍ i tẓallit-nneɣ, a Baba Ṛebbi aḥnin, ɣef wergaz-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, nburek-it. Alléluia, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. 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 Ẓẓallet ɣef gma-tneɣ Elias Mansour. Donc, ẓẓallet, yenna-k, gma-tneɣ Elias Mansour. Akka nẓall fell-as, akka Sidi Ṛebbi yeẓran liḥala-ines, Sidi Ṛebbi s afus-ik. Sidi Ṛebbi, Malik i d-issutren taẓallit ɣef Elias Mansour, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, d kečč i yeẓran ugur-ines. Sidi Ṛebbi, xas nekkni ur neẓri ara, Sidi Ṛebbi, teẓriḍ kulci, tessneḍ argaz-agi, teẓriḍ les besoins-ines, teẓriḍ acu i t-ixuṣṣen. A Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-illin tawwurt, a Baba Ṛebbi, i wergaz-agi, d kečč ara t-ibarken, d kečč ara ibarken ṣṣeḥḥa-ines, d kečč ara ibarken tudert-is, d kečč ara ibarken ifassen-is, tudert-ines, a Baba Ṛebbi, arraw-is, dderya-ines. A Baba Ṛebbi, ma yella yezweǧ, a Sidi Ṛebbi, ma yella yesɛa dderya, lbaraka-inek ad ters fell-as, d kečč ara d-inuben i lexṣaṣ-ines n wergaz-agi, a Baba Ṛebbi, newwi-t-in gar ifassen-ik, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Naomi chérie, yenna-k priez s'il vous plaît pour notre petite sœur Naomi, adolescente nouvelle convertie. Donc, yelli-s d wetma-s, c'est une adolescente, yenna-k, elle essaie à tout prix de s'éloigner de Dieu, car elle a beaucoup d'attaques, et merci, Dieu vous bénisse. Nẓall fell-as, wakken Sidi Ṛebbi ad iḥareb fell-as. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, l'adolescente-agi, Sidi Ṛebbi, yumnen yes-k, a Baba Ṛebbi, aɛdaw ur yefriḥ ara yes. Aɛdaw ur yefriḥ ara imi tumen yes-k. Sidi Ṛebbi, aɛdaw yettɛaraḍ i wakken, a Baba Ṛebbi, ad tt-isbiɛed fell-ak. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Toute arme qui est forgée contre cette adolescente sera sans effet. Rẓiɣ akk tiḥerbunin n cciṭan ɣef teqcict-agi. D kečč, a Baba Ṛebbi, ara tt-imenɛen, d kečč ara s-ikksen akk les attaques-agi n weɛdaw, D kečč ara tt-ireṣṣin di liman-ines, a Baba Ṛebbi, iwakken ur tettwexxir ara. Reṣṣi-tt ɣef uẓru, ay aẓru n leslak n teqcict-agi, a Sidi Ṛebbi, yellan d keččini, a Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, tu vas la fortifier, tu vas la convaincre, ad tt-tqenɛeḍ, ad tt-treṣṣiḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad tḥarbeḍ fell-as. Idammen-ik ad as-ilin d tawaṣra i teqcict-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, Kamal Brahmi, inak a gma meqqran, ẓẓal-d f mmi Yanis. Frunt s tuɣmas-is, yerna d lbak, d lweqt akka deg wussan-agi, c'est pas facile, hein, d lweqt n lbak, yesɛedday, inak yesɛa ugur akka n tuɣmas-is, ẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ḥnin, wwiɣ aqcic-agi, a Sidi Ṛebbi, Yanis, gar ifassen-ik i yesɛeddayen ussan-agi n lbak, a Baba Ṛebbi, ma tettwaliḍ liḥala-ines, a Baba Ṛebbi, d uṛḥim ay telliḍ di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, yesɛedday les examens, teɣli-as-id twaɣit, a Sidi Ṛebbi, teɣli-d twaɣit-agi tuɣmas, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ad tṛeḥmeḍ aqcic-agi n Yanis, a Baba Ṛebbi, les douleurs-agi, lqerḥ-agi, a Baba Ṛebbi, i yesɛa di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, nẓul-ak i wakken la douleur-agi ad teffeɣ. D kečč ara t-iprotijin, a Sidi Ṛebbi ḥnin, i wakken ur yettrati ara les examens-agi, ma as-d-tefkiḍ asteɛfu, ma as-d-tefkiḍ, a Sidi Ṛebbi, thedden, ad yefreḥ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. D kečč ara s-yekksen akk lqerḥ-agi di tuɣmas-is, a Sidi Ṛebbi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Donc, Nora, Nora, ẓẓal-d ɣef Jigurṭa ad d-yaf axeddim. Donc Jigurṭa, nnak i wakken ad d-yaf, ur ẓriɣ ara Jigurṭa ma d gma-s, neɣ akka, Ṛebbi yessen-it, akka, en tous les cas, neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi, ɣef Jigurṭa, akka, yessutur, yettnadi lxedma. Bien sûr, Sidi Ṛebbi ḥnin d win yettleddin tiwwura, aṭas i fi neẓẓul, Ṛebbi yeldi tiwwura-ines. Alléluia, alléluia. A Baba Ṛebbi, wwiɣ Jigurṭa gar ifassen-ik i yettnadin akka, ur d-yufi ara un poste. Sidi Ṛebbi ḥnin, d kečč i d bab n ssɛaya, ddheb d lfeṭṭa, d ayla-k kulci, d ayla-k ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, d awal ara d-tceggɛeḍ, ad d-tiniḍ yiwen wawal, awal, a Baba Ṛebbi, ad d-yeḍru. Nessutur a Sidi Ṛebbi, i wakken tawwurt, a Baba Ṛebbi, yellan ɣef urgaz-agi, ɣef Jigurṭa, i wakken d kečč ara s-d-illin axeddim, ad s-d-tefkeḍ axeddim i s ara yefreḥ, axeddim i s ara yenǧeḥ, axeddim i s ara tefreḥ twacult-ines, ad yili d lbaraka i yemma-s, i baba-s, i twacult-nsen. A Baba Ṛebbi, ad yili d axeddem i s ara iɛawen iman-is, d axeddim i s ara yestabilizi, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tawwurt-agi iɣelqen ɣef urgaz-agi, ɣef uqcic-agi, ad teldi, au nom du Seigneur Jésus. Je le bénis. Burkeɣ-t, a Baba Ṛebbi, burkeɣ ifassen-is, burkeɣ l'intelligence-ines, burkeɣ axeddim-agi-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Tati Raïd, priez pour les prisonniers. On va prier, bien sûr. Il y a beaucoup de prisonniers, akken teẓram di tmurt-nneɣ, akka aṭas i yellan d imeḥbas, msakit, aṭas i yettsufrin akka twaculin-nsen. Ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef les prisonniers d'opinion, akka politique, Sidi Ṛebbi, ad d-tili tifrat. A Baba Ṛebbi, neẓẓul akkin i wakken vraiment ɣef imeḥbas-agi, a Baba Ṛebbi, ttwaṭṭfen di lbaṭel, a Baba Ṛebbi ḥnin, kra n win yellan di lḥebs, i wakken d kečč, a Sidi Ṛebbi, ara d-idispuzin. Akin ttẓallaɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef wul n lḥukam di tmurt-nneɣ, di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, ma ur twellheḍ imḍebbren n tmurt-nneɣ, i wakken ad d-ṣiḥen d ulawen-nsen, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad d-ffɣen, Sidi Ṛebbi, ad d-tili une réconciliation, ad d-tili, ad imeḥbas ad d-ffɣen, ad d-uɣalen ɣer twaculin-nsen di liser, di talwit. A Baba Ṛebbi, ad yekfu leɛtab, ad yekfu usufri. Neẓẓul akkin i wakken kra, a Sidi Ṛebbi, n wugur-agi, les problèmes-agi tettidir tmurt-nneɣ sur le plan politique, a Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-yawin tifrat, a Baba Ṛebbi, liser, talwit, di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, kkes akk liḥala-agi, kkes imenɣan-agi, a Sidi Ṛebbi, ɣef tmurt-nneɣ, kkes lbaṭel, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k. Dispose le cœur de tous les responsables de notre pays, Seigneur. Sidi Ṛebbi, seknu-d ul-nsen, a Baba Ṛebbi, tigdi-inek, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k. Di leɛnaya-k, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, ḥun ɣef imeḥbas-agi, sḥun-d, sserḍeb-d ulawen-nsen, a Baba Ṛebbi, imḍebbren-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Donc, yelli-s ugellid, tenna-k: priez pour ma fille afin qu'elle sera libérée de tout blocage de son mariage et que la volonté de Dieu soit faite, que Dieu vous bénisse et ta famille aussi. Tanemmirt a weltma. Ad nẓall, bien sûr, d yelli-s akka, ad tekkes les blocages akka, le mariage-ines. Ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-n akk les blocages n yelli-s ugellid, a Baba Ṛebbi, yelli-s-agi, a Baba Ṛebbi, yesɛan des blocages di lḥayat-ines, di le mariage-ines. A Baba Ṛebbi, ahat tettraǧu d lesnin-ayagi, meɛna les bloqués. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ kra n tezmert, kra n wayen i d-ittasen, a Sidi Ṛebbi, d ugur i wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, ad tsemḥeḍ akk i wayen xedmen lejdud, i wayen akk yellan akka d ssaddat, d lemqamat, neɣ d wayen akk yessefraḥen, a Baba Ṛebbi, i twacult-agi n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, awi-d ḥellu, ldi tawwurt, a Baba Ṛebbi, tmeṭṭut-agi, teqcict-agi, a Sidi Ṛebbi ɛziz, i wakken ad d-taf argaz i s ara tefreḥ, argaz, a Baba Ṛebbi, ara s-yilin d lbaraka, argaz i s ara tenǧeḥ, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ad tenǧeḥ di zzwaǧ-agi-ines, a Baba Ṛebbi, ldi tawwurt, a Baba Ṛebbi, iwet i zzwaǧ n wetma-tneɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia, ad neṭṭef sujet nniḍen. Ǧamila Ǧami, azul, ẓẓall-d ɣef mmi-s n weltma, Rayan, yebɣa. Inak, ur iḥemmel ara, inak Rayan yebɣa ad iɣer, ur iḥemmel ara ad iḥfeḍ. Akka, d ugur, donc c'est un problème. Akka, ad nẓall Ṛebbi ad s-yefk tazmert, akka, Ṛebbi ad yili, ad ixleq deg-s, akka, vraiment, il faut encourager, il faut aussi, les parents, ils doivent, car c'est pas facile, aytmaten, tisetmatin, ssufrint aṭas taytmatin, vraiment, ttḥerrasent akka dderya-nsent, akka, malheureusement, tikwal dderya ttaɛar akka, nẓall ɣef uqcic-agi, i wakken, Rayan, i wakken vraiment ad ixleq Sidi Ṛebbi leqraya-ines, ad yili d aqcic, vraiment, ara inadin akka ad ixleq Sidi Ṛebbi, nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad s-d-yefk fad ad iḥemmel leqraya, akka, axaṭer malheureusement, leqraya di tmurt-nneɣ yewɛer akka, i wakken ad iḥemmel umdan, axaṭer ẓram amek d aḥfaḍ. Newweḍ-d ass-agi di tmura, nettwali dagi di tmura-agi lɣerba. Vraiment, arraw-nneɣ d ayen i d-nedder di tmurt, msakit, kerhen aṭas i kerhen leqraya, parce que c'est le système éducatif, aytmaten, la qualité n wayen i qqaren, mais dagi ad twaliḍ amek i ḥemmlen leqraya, amek i ɣɣaren yimdanen, c'est parce que c'est le, ad nẓall ɣef le système éducatif ad ibeddel dɣa, i wakken ad beddlen les programmes, i wakken, axaṭer gar ttawil akk i s-ikerhen dderya ad ɣren d le système éducatif. Ad nẓall fell-am a weltma, ad nẓall i wakken le système éducatif ad ibeddel i tmurt-nneɣ. Baba Ṛebbi, ad k-in-ttawiɣ Rayan, a Baba Ṛebbi ɛziz, d kečč ara d-ixelqen lebɣi, d kečč ara d-ixelqen deg-s, a Sidi Ṛebbi, fad, i wakken ad iɣer, d akken ad d-thedreḍ, ad s-d-temmeslayeḍ, d akken ad d-yers lexbar, d akken ilaq ad iɣer, ilaq madam meẓẓi, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, xleq-d deg-s, sers deg-s ixemmim-agi, a Baba Ṛebbi, lebɣi-agi deg-s, i wakken ur ifeččel ara, i wakken ur iɛeggu ara, d ṣṣeḥ d ayen iweɛren, a Baba Ṛebbi, tettwaliḍ liḥala, la qualité n leqraya di tmurt-nneɣ, mais a Baba Ṛebbi, akken tettẓalla i wakken ad tbeddleḍ les programmes, i wakken ad d-txelqeḍ di dderya n waytmaten d tisetmatin lḥir, i wakken ad iḥmilen leqraya, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Donc, ttawil i txeddmeḍ a weltma, essaye de l'encourager, akka, xdem-as akka, in-as ma yella, ɣer a mmi, de temps en temps, akka, ma wecqa-ken ay imawlan i wakken ad txedmem des cadeaux, ha? In-as ma yella, in-as cqarri akka mmi-k, in-as voilà a mmi, ḥfeḍ ma yella tewwiḍ-d telle note, ad k-d-aɣeɣ avilu, in-as ad k-d-awiɣ, donc yelha aytmaten, des fois nxeddem des gestes akka en tant que parent, ad nessefreḥ dderya-nneɣ, axaṭer annect-nni il va le motiver, akka, ad txelqeḍ lḥaǧa, i s ara les motiver i wakken ad iɣer. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, Xalifa, yenna-k tanemmirt a gma Muḥend, tanemmirt-ik, ulac aɣilif a gma, on est là pour ça. Aql-aɣ dagi, i wakken ad neẓẓal. Ḥusin Bumrar, yenna-k priez Dda Belɛid Agawa, qu'il accepte Jésus. Donc, Belɛid Agawa. Ad nẓall fell-as, a Sidi Ṛebbi, sers afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef urgaz-agi, Belɛid, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yekksen akk tidderɣelt di lḥayat-ines, a Baba Ṛebbi, nẓul akkin i wakken d kečč ara t-innalen. A Baba Ṛebbi, nessutur i wakken tazmert-ik, a Baba Ṛebbi, ad tili ɣef urgaz-agi, ɣef Belɛid, ayen yellan d l'idolâtrie, neɣ ayen yellan d tidderɣelt, a Baba Ṛebbi, d kečč ara icergen, Sidi Ṛebbi, ara innalen ul, a Baba Ṛebbi, n urgaz-agi, a Baba Ṛebbi, taɣart, ad tekkseḍ tidderɣelt di ṛṛuḥ, ad tekkseḍ ṭṭlam, ad tekkseḍ tebrek. Ldi, a Baba Ṛebbi, di ṛṛuḥ i urgaz-agi, i wakken ad yamen yes-k. Xdem-as-d lmuɛǧiza, xdem-as-d, a Sidi Ṛebbi, licara i s ara yamen deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya. Donc, Nouria Tirak, azul a gma Muḥend, s'il vous plaît, bɣiɣ ad tẓalleḍ ɣef les couples imasiḥiyen i mazal ara dderya, i wakken Illu-nneɣ aɛziz ad d-yefk. Amen. Neẓẓal akka ɣef wid ur nesɛi ara dderya, ma yella ur tesɛiḍ ara wetma, neẓẓal fell-am di lewqat-agi. Peut-être c'est un sujet kan i d-tefka, ur ẓriɣ ara. Sidi Ṛebbi aɛziz, wwiɣ-ak-in a Baba Ṛebbi akk taysetmatin, wetma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, akk d aytmaten ur nesɛi ara dderya di lewqat-agi, tous les couples, a Baba Ṛebbi, ɣ-d-ittmaqalen. Baba Ṛebbi, d kečč i d arezzaq, d kečč i d-ittmuddun, a Baba Ṛebbi, mebla cceḥḥa. Baba Ṛebbi, d dderya, d lbaraka sɣur-k. Kečč i d-yennan, a Baba Ṛebbi, txelqeḍ-d argaz d tmeṭṭut i wakken ad ftin di lqaɛa, tenniḍ-asen ftit. Ččaret lqaɛa. Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken, Baba Ṛebbi, les couples i d-ittmaqalen, d kečč ara ibarken wetma-tneɣ, kečč a Baba Ṛebbi ibarken akk les couples yellan en difficulté, ur nesɛi ara dderya d lesnin ayagi ttrajun. Xaṭer kečč i d-yennan, a Baba Ṛebbi, tweɛdeḍ, ur yettili ara iɛiqer, Sidi Ṛebbi, deg ugdud-ik. A Baba Ṛebbi, anda yella le blocage, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad yettwarreẓ, a Sidi Ṛebbi, kra n l'héritage, kra n lwert, kra n wayen iblukin, a Baba Ṛebbi, d ssebba n dderya i waytmaten d taysetmatin. Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tameddit-agi, ẓẓuleɣ-ak-in i wakken ad terreẓeḍ akk les blocages, i wakken ad terreẓeḍ tizemmar-agi n ṭṭlam i iblukin zzwaǧ, a Sidi Ṛebbi, dderya i waytmaten d taysetmatin, di leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Rẓeq-ini-d a Baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Mouloud Azoug, je demande pour mon frère, il est à l'aéroport, l'Algérie, pour trouver un vol. Il a raté son vol pour rentrer en France. Ẓẓal Sidi Ṛebbi ad iḥun fell-as, akka inak, iẓul taẓallit, inak irati le vol-ines. A Baba Ṛebbi, akken ttẓalleɣ ɣef gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, gma-s n Mulud, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, Sidi Ṛebbi, yesɛan ugur, il est vraiment le retard, Sidi Ṛebbi, la retard, il a fait, Sidi Ṛebbi, il a raté son vol. A Baba Ṛebbi, d aḥnin ay telliḍ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara iḥunen ɣef urgaz-agi, d kečč ara as-d-illin tiwwura, a Baba Ṛebbi aɛziz, i wakken ad yuɣal, Sidi Ṛebbi, ad yuɣal ɣer tmurt-agi, Sidi Ṛebbi, mebla uguren, a Baba Ṛebbi, ẓẓul-ak-in deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef uguren akk i d-immugar d iɣeblan, a Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad as-d-telliḍ tawwurt, a Baba Ṛebbi, i urgaz-agi, ad txedmeḍ lmuɛǧiza tameddit-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, xdem-d licara i twacult-agi, wakken ad walin d akken d anezmar ay telliḍ d Ameɣlal. Alléluia, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Bilal, yessuter-d azul a Bilal, azul fell-ak, ad nettsellim fell-ak aṭas, aṭas, nessaram bxir akk i telliḍ. Donc Bilal, j'ai besoin de prière, priez pour moi, je veux, akka, yebɣa ad izweǧ, akka, inak, wakken vraiment, akka, ad k-iwelleh Sidi Ṛebbi a gma, i wakken Sidi Ṛebbi ad k-d-iheggi nnṣib-ik. Ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad k-d-ifk tameṭṭut akka yellan ɛla ḥsab akka n wul-inek, a tin yettmenni wul-ik. Ad nẓall Sidi Ṛebbi i wakken ad tneǧḥeḍ, i wakken ad treyusiḍ akka, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ Bilal gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. D Ameɣlal ay telliḍ, a Baba Ṛebbi, ad telliḍ tawwurt i zzwaǧ-is, a Sidi Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-iheggin, a Sidi Ṛebbi, tameṭṭut yellan ɛla ḥsab lebɣi-inek, tameṭṭut i k-iḥemmlen, tameṭṭut i k-yessnen, tameṭṭut i s ara yefreḥ, tameṭṭut i s ara, Sidi Ṛebbi, ara yefreḥ akk di lḥayat-ines. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓalleɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef les projets-ines. Akk ayen yettmenni ad t-ixdem, ayen akk anda d-yettmagar uguren, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yekksen akk kra n wugur yellan zdat-s. A Baba Ṛebbi, awi-t di trennawt, awi-t i wakken ad yennerni, ad yimɣur, a Sidi Ṛebbi, di tmussni-inek, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i tawwurt akk, a Baba Ṛebbi, iɣelqen, ad teldi deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef Bilal. Je le bénis, je bénis a Baba Ṛebbi leqraya-ines, lefhama-ines, burek a Baba Ṛebbi lḥayat-is, burek tawacult-is deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ṛebbi ad k-ibarek a gma Bilal. Nettsellim aṭas, aṭas fell-ak. Naomi Ruth, taẓallit ɣef yelli, nek teḥrec di lakul, meɛna tettawi-d les notes, ur tettawi ara les notes lɛali. Ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ akka. Nek, Sidi Ṛebbi, nek, ma yella tellam leḥsab-iw akka, Sidi Ṛebbi, umneɣ belli ad nẓall i wakken dderya-nneɣ ad tenǧeḥ. Au nom du Seigneur Jésus, nek ad tilim d iqerra, mačči d tiseḍwa. Baba Ṛebbi, d awal-ik i d-yennan, ad tilim d iqerra, mačči d tiseḍwa. A Baba Ṛebbi, arraw-nneɣ, dderya n wetma, ad tili d taqerruyt. A Sidi Ṛebbi, ad tili di zdat, mačči ɣer deffir. A Baba Ṛebbi, akken nettẓalla ɣef les blocages, neɣ ayen akka i s-d-yettawin facal, i s-d-yettawin ɛeggu, a Sidi Ṛebbi, neɣ ahat peut-être d lxuf, neɣ ahat le trac, a Baba Ṛebbi, di lḥayat-is. A Sidi Ṛebbi, d tameṭṭut, d taqcict iḥercen, meɛna aɛdaw, a Sidi Ṛebbi ɛziz, yettɛaraḍ i wakken ad tt-iɣḍel. A Baba Ṛebbi, akken nettẓalla i wakken s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, l'intelligence-ines, i wakken ad tenǧeḥ, i wakken d kečč, a Baba Ṛebbi, ara s-d-ildin tiwwura i teqcict-agi, i wakken ad terréussi akk deg wayen ara texdem d leqraya-ines deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Lila, merci pour la prière que tu as fait pour Marie, le feu du Saint-Esprit le touche. Merci Seigneur. Amen. Ad t-innal Sidi Ṛebbi. Ad nẓall d liman, a Baba Ṛebbi, d kečč ara innalen argaz-is, ayen akk, Sidi Ṛebbi, d kečč i yettqenniɛen, tettqenniɛen Ṛṛuḥ Lqudus, d keččini, a Baba Ṛebbi, ara innalen argaz-agi di leɛnaya-k, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad ssutureɣ, a Sidi Ṛebbi, lqenniɛa, ad ssutureɣ ddehn n Ṛṛuḥ-ik, ṭṭef-as afus, a Baba Ṛebbi, i wergaz-agi, wakken ad k-id-immager, au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, Buɛen Saɛid Manu, qui a demandé une prière, a Sidi Ṛebbi, d kečč i yeẓran lexṣaṣ-ines, a Sidi Ṛebbi, d kečč i yeẓran akk ugur i yettidir, a Sidi Ṛebbi, d anezmar ay telliḍ, tu vas ouvrir les portes, a Sidi Ṛebbi, tu vas subvenir à ses besoins, kečč i yeẓran, a Baba Ṛebbi, d acu i yesɛa d ugur, Baba Ṛebbi, ldi tawwurt ɣef urgaz-agi d-yessutren taẓallit deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. David Ait, il prie pour moi que le Seigneur me fortifie ma vie de prière, une nouvelle onction, puissante grâce. Amen. Dieu vous bénisse. Amen. Ad nẓall. Sidi Ṛebbi, d kečč ara d-ixelqen tanekra tajdiṭ ɣef urgaz-agi, a Baba Ṛebbi ɛziz, d kečč ara d-ixelqen lebɣi, d kečč ara d-ixelqen fad. A Baba Ṛebbi, lɛilaqa-ines ad d-tuɣal, a Sidi Ṛebbi, akked-k, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč ara t-ibarken, d kečč ara s-yeldin tawwurt i urgaz-agi. Deg wayen akk yessutur, a Sidi Ṛebbi, tu vas le fortifier, tu vas lui donner, a Baba Ṛebbi, ad s-d-tefkeḍ lebɣi, a Baba Ṛebbi, i tẓallit, lebɣi, a Baba Ṛebbi, wawal-ik, ad inadi, ad yeqqim di lmeḥḍer-inek, di tilt-inek, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Sonia, priez pour ma situation. Je suis en plein divorce, un divorce compliqué. 2 ans et c'est pas fini. Akka, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is akka, c'est un divorce, akka nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ldi tawwurt, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i tmeṭṭut-agi d-issutren taẓallit, a Baba Ṛebbi ḥnin. Sidi Ṛebbi, d lesnin-agi, ça fait 2 ans-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen, akken ttẓallaɣ, wakken la situation-ines ad tbeddel, a Baba Ṛebbi, tawwurt iɣelqen, ayen akka ixeddem weɛdaw di tmeṭṭut-agi, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara ileldin tawwurt, a Baba Ṛebbi ɛziz, wakken tu vas restaurer, a Sidi Ṛebbi, tameṭṭut-agi, ad tt-id-terfdeḍ, ad d-terfdeḍ liḥala-ines, a Baba Ṛebbi, d uṛḥim ay telliḍ, ṛḥem tameṭṭut-agi, liḥala-ines, a Baba Ṛebbi, muqel-d, a Sidi Ṛebbi, isuɣan-ines, muqel-d lqerḥ-ines, iɣeblan-ines, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ad s-d-theggiḍ ussan ifazen, ussan, a Sidi Ṛebbi, i wakken tu vas restaurer son mariage, i wakken ad tɛiwed lebni, a Baba Ṛebbi, sur des bases solides, a Sidi Ṛebbi, ayen s-iruḥen, ayen s-yuker weɛdaw d ajrad, a Sidi Ṛebbi, ayen s-yuker wejrad, a Baba Ṛebbi, d kečč ara s-t-id-iɣermen i lḥayat-ines, a Baba Ṛebbi, Ṛebbi, ldiɣ tawwurt a Baba Ṛebbi i zzwaǧ n wetma-tneɣ i wakken ad treysi, ad tenǧeḥ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Saïd Manou, yenna-k: priez pour moi, j'ai des problèmes de l'AVC. Ad nẓall s isem n Yasuɛ Lmasiḥ, sers afus-ik akka, ad nẓall di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, wwan ugur-agi n l'AVC, a Sidi Ṛebbi, yesɛa gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ugur-agi, waman tasa, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, ad innal argaz-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, ce problème, a Baba Ṛebbi, l'onction, ddhana n Ṛṛuḥ Lqudus ad d-tas fell-ak, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad k-yennal, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, rẓiɣ akk lehlak-agi i tudert-inek, di lḥayat-inek, s isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara iqeɛden l'AVC-ines, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-ikksen ugur-agi di lḥayat-ines. Je le bénis, burkeɣ a Baba Ṛebbi ṣṣeḥḥa n gma-tneɣ, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Donc نطلب صلاة من أجل ابنتي ملك، تعيط بزاف، تعيط بزاف وتخاف في الليل والنهار، هي تعيط بزاف. Yelli-s ugellid, ad nẓall ɣef Malak, akka tenna-k tettagad deg yiḍ, tettɛeggiḍ aṭas, aṭas. Ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in ṛṛuḥ-agi n lxuf i yellan ɣef teqcict-agi, au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ ɣef teqcict-agi Malak. A Baba Ṛebbi, lxuf-agi, ṛṛuḥ n lxuf ad ikkes di lḥayat-ines, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ayen akka i s-d-ittweṣṣif, i wakken tizemmar-agi n ṭṭlam, i wakken lerwaḥ-agi n lxuf, akked l'angoisse-agi yettilin ɣef teqcict-agi, a Baba Ṛebbi, ad tt-yeffeɣ, kečč ad s-d-ifken la sérénité, kečč ad s-d-ifken asteɛfu, kečč ad s-d-ifken iḍes ifazen yelhan, a Baba Ṛebbi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad tekkseḍ akk les cauchemars, i wakken ad tekkseḍ akk lxuf di lḥayat-ines, a Baba Ṛebbi, d kečč ad s-ifken ad thedden, kečč ad s-ifken lferḥ, kečč ad s-ifken lehna i terwiḥt-is, i lǧessa-ines, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Garin Amler, azul fell-awen, une prière pour moi, j'ai une amygdalite côté droite de la gorge, déjà, ça va mieux. Ad nẓall, on va prier pour vous. Donc, elle a un problème au niveau de sa gorge. Que le Seigneur te touche maintenant au nom du Seigneur Jésus. Seigneur, je te prie de bénir ma sœur, ou bien mon frère Garin Amler. Seigneur, je te prie, je remets sa gorge entre tes mains, Seigneur. Je te prie, Seigneur, de la bénir, de la toucher maintenant, au nom du Seigneur Jésus. Mets ta main, mets ta main, ma sœur ou mon frère, sur ta gorge. On va prier pour toi. Alléluia, alléluia. Étends ta main, Seigneur, tu es le Tout-Puissant, tu es l'Éternel Jéhovah. Seigneur, étends ta main et donne une guérison à la gorge, à sa gorge, Seigneur. Touche-la maintenant au nom du Seigneur Jésus. Reçois la guérison, reçois la guérison au nom du Seigneur Jésus. Que l'onction de Dieu, que l'onction de Dieu, que le Saint-Esprit te touche maintenant au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Merci Seigneur pour ta guérison, Seigneur. Alléluia, alléluia. Sidi Ṛebbi ḥnin, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in wetma neɣ gma, a Baba Ṛebbi, yesɛan ugur dans sa gorge. Sidi Ṛebbi, d Ameɣlal ay telliḍ, a Baba Ṛebbi, ad tesserɣeḍ aṭṭan-agi di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, aṭṭan-agi ad iruḥ di lǧessa-ines, di la gorge-ines, a Sidi Ṛebbi, au nom du Seigneur Jésus. Reçois la guérison, reçois la guérison maintenant, au nom du Seigneur Jésus. Que le feu du Saint-Esprit, times n Ṛṛuḥ Lqudus, ad k-tennal, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Tati Rayad, priez pour le projet de ma fille Tiziri. A Baba Ṛebbi, wwiɣ Tiziri gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, le projet-agi-ines, a Sidi Ṛebbi, tesɛa. A Sidi Ṛebbi, d kečč i yeẓran Tiziri, d kečč i tt-issnen. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yeldin tiwwura zdat n teqcict-agi, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Ayen akk yellan d le blocage, ayen yellan d ugur yettmagar, a Sidi Ṛebbi ḥnin, d kečč ara yeldin tiwwura, a Baba Ṛebbi, i teqcict-agi. Iwakken ad tenǧeḥ, ad tefreḥ, a Sidi Ṛebbi, s le projet-agi i s-d-theggaḍ, a Baba Ṛebbi, ad tefreḥ am nettat, am twacult-is. Di lewqat-agi nessutur, axaṭer d Ṛebbi ay telliḍ, d Ameɣlal, lli tawwurt i wetma-tneɣ ad tefreḥ di lḥayat-ines. Burkeɣ a Baba Ṛebbi leqraya-s, burkeɣ ifassen-is, burkeɣ ixeddim-ines deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Fazia Miss, priez pour moi et la guérison et délivrance. Alléluia. A Baba Ṛebbi, akka ttẓallaɣ ɣef Fazia di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi aḥnin, d Ameɣlal ay telliḍ. Je te prie, Seigneur, de la bénir, de bénir sa santé, a Baba Ṛebbi, d kečč ad as-d-ifken ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tettwaserreḥ, aserreḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n lqid, kra n tezmert n cciṭan, kra n tezmert n ṛṛuḥ, kra n lehlak, a Baba Ṛebbi, d kečč ara as-d-ifken ḥellu i wetma-tneɣ. Kra n lweṛt, kra n lqid i icudd uɛdaw di lḥayat-inem, di tudert-inem, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ ad yerreẓ. A Baba Ṛebbi, nedheɣ s ḥellu tameddit-agi ɣef lǧessa n wetma, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, ayen yellan d lehlak, ayen yellan d aṭṭan, ayen yellan d iciddi, ad yerreẓ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Alléluia. Naomi chérie, s'il vous plaît, priez pour l'ouverture des lieux de culte. Alléluia. Nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, newwin merra imukan n lɛibada, timezgida, mačči d axxam d ṣṣeḥ, ay Ameɣlal, meɛna tettwalaḍ, a Sidi Ṛebbi ɛziz, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ileddin akk ixxamen iɣelqen, a Sidi Ṛebbi, des églises, a Sidi Ṛebbi, fermées, a Baba Ṛebbi, ixxamen, a Baba Ṛebbi, iɣelqen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad tceggɛeḍ, a Baba Ṛebbi, un changement, ad yili ubeddel di la situation, di liḥala n tmezdayt, a Baba Ṛebbi, ama d leqwanen di tmurt-nneɣ, tu vas disposer le cœur de nos responsables, a Sidi Ṛebbi, di tmurt n Lezzayer, i wakken, a Baba Ṛebbi, ils vont réouvrir les lieux de culte, a Sidi Ṛebbi, di tmurt-nneɣ. Barek, a Baba Ṛebbi, les églises n tmurt-nneɣ, barek, a Baba Ṛebbi, les responsables, d kečč ara yekksen akk lḥers-agi yellan ɣef wegdud-ik di tmurt-nneɣ, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Tina Gumaz, tanemmirt a wetma, tenna-k ttẓallaɣ fell-awen, akken leɛnaya d tawaṣra n Lmasiḥ ad tili daymen fell-awen, kečč d twacult-ik. Tanemmirt a wetma, aṭas, aṭas. Akka, tanemmirt akk i wid yettẓallan, ama d kemmini a wetma, ama d aytmaten-nneɣ, nuḥwaǧ, bien sûr. Akka, ma yella nbedd, ma yella nella dagi, axaṭer yes-wen, akka, d kunwi tettẓallan fell-aneɣ. Tanemmirt aṭas, aṭas a wetma, kem-ibarek Sidi Ṛebbi, am d-ili tiwwura, vraiment ad ibarek akk lḥayat-im deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-am daɣ tanemmirt ɣef wetma Tina, Sidi Ṛebbi Gumaz. A Baba Ṛebbi, je bénis notre sœur, je bénis akk, a Baba Ṛebbi, leqraya-ines, lefhama-ines. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yeldin tiwwura zdat-s deg wayen akk tessaram, ayen akk i tettmenni, ayen akk i, Sidi Ṛebbi, i txuṣṣ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara s-yeldin tiwwura. A Baba Ṛebbi, sferḥ-itt, a Sidi Ṛebbi, ad twali sennig tezmert-is, anda akken ur tezmir ara, d kečč ara yilin d tazmert-is, anda akken tefcel, d kečč ara yilin d lǧehd-is, anda akken teɣleq, d kečč ara s-yeldin tawwurt. A Baba Ṛebbi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, burkeɣ-tt, burkeɣ lḥayat-is, burkeɣ les projets-ines, burkeɣ tudert-is s lekmal-is, au nom du Seigneur Jésus. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef aytmaten akk ttẓallan fell-aneɣ, llan-aɣ d lbaraka deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia. Tanemmirt-nwen akk aytmaten tiyessetmatin. Ok, nselḥeq-d akka ar taggara, donc ad ṭṭfeɣ un sujet d aneggaru, axaṭer ilaq ad nextem, nɛedda ciṭuḥ lweqt-nni-nneɣ. Donc, Fazia Miss, donc, priez pour moi, je suis toujours angoissée, mal de tête, le bourdonnement d'oreille et d'étourdissement. Ad nẓall fell-am a wetma, sers afus-im akka, ad nẓall fell-am a wetma di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-am, Sidi Ṛebbi, l'angoisse, akka, les maux de tête i tesɛa wetma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, ugur-agi tesɛa akka deg imeẓẓaɣ-is, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ d Ameɣlal, d kečč a Baba Ṛebbi ara s-ikksen ugur-agi umeẓẓuɣ-is, d kečč a Baba Ṛebbi, wakken ad tesɛu timesliwt ifazen, wakken a Baba Ṛebbi ad teḥlu deg umeẓẓaɣ-is, a Sidi Ṛebbi, wakken l'angoisse-agi, a Baba Ṛebbi, lqerḥ-agi uqerru, a s-iruḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Esprit d'angoisse, tu quittes le corps de notre sœur au nom du Seigneur Jésus. Ṛṛuḥ n l'angoisse, ṛṛuḥ n lxuf akked tqellaq ad iffeɣ di tudert-nnem, di facal d ɛeggu, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nedheɣ s userreḥ, s useɣleb di lḥayat-inem deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, Salem Kabyle, priez pour ma petite fille Romaïssa, elle a 9 ans, qui souffre d'une constipation sévère. Merci d'avance, soyez abondamment bénis, mes frères et sœurs. Alléluia. Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in petite fille, Rumaysa, i yesɛan 9 snin, Sidi Ṛebbi, tesɛa la constipation. Au nom du Seigneur Jésus, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi, ad tserseḍ afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef tɛebbuḍt n teqcict-agi. A Sidi Ṛebbi, ugur-agi, a Baba Ṛebbi, tesɛa akka di la constipation deg uɛebbuḍ-is. A Baba Ṛebbi, d kečč ara iserrḥen aɛebbuḍ-is. A Baba Ṛebbi, efk-as-id ḥellu deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ayen akka iɣelqen, ayen akka, a Sidi Ṛebbi, tconstipé, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k d kečč ara s-ifken aserreḥ, ḥellu di lewqat-agi ɣef teqcict-agi, ɣef la souffrance-agi, ad tekkseḍ ɛeggu, ad tekkseḍ facal, ad tekkseḍ asufri-agi tessufri akka deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ di lḥayat-ines. Amen. Alléluia. Alléluia. Malika, Malika, azul fell-awen, priez pour moi, j'ai malade, tesɛa le rhumatisme, polyarthrite. Rhumatisme, ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a wetma. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in a Sidi Ṛebbi, Malika, Malika, i yesɛan a Baba Ṛebbi ugur di ccayt-is, tesɛa rhumatisme, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, nous te prions de la bénir, de bénir sa santé, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken, a Baba Ṛebbi, lḥayat-ines, d kečč ara s-ikksen rhumatisme-agi tesɛa akka. Wwiɣ-ak-in akk iɣsan-is, wwiɣ-ak-in iẓuran-is, wwiɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, akk l'arthrose tesɛa, a Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, kkes-as la douleur-agi, kkes-as lqerḥ-agi. Je la bénis, je bénis, a Baba Ṛebbi, sa santé au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Lyas Merzouk, azul, Khoya Mouh, Dieu vous bénisse, vous garde. Moi, j'ai beaucoup aimé tes louanges et j'ai beaucoup, beaucoup communié au sein de l'église de Wassif. Je vous aime beaucoup. Amen. Tanemmirt a gma, nḥemmel-iken aṭas, aṭas ula d nekkni, tanemmirt-nwen. Tanemmirt aṭas, aṭas, ay atmaten, tiyessetmatin. Alléluia, alléluia. Donc, nesleḥq-d ɣer taggara le culte n wass-agi. Donc, vraiment, tanemmirt-nwen akk ɣef wid i d-iqqimen. Akka bɣiɣ ad ken-ǧǧeɣ akka s ccna-agi d aneggaru. Akka tanemmirt-nwen akk, lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka nekfu s ccna-agi. Akka i d-iqqaren i kečči, a Yasuɛ Lmasiḥ. Netta kan lɛaḍima, netta kan leḥmadi, Yasuɛ Lmasiḥ yuklal, akka i netta kan. Halleluya, halleluya, halleluya. Ccna-agi yeqqar-d i kečč kan a Sidna Ɛisa, halleluya. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, hdu-yi-d i dayem. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, hdu-yi-d i dayem. I kečč kan, i kečč kan, anɛam a Sidi, i kečč kan, i kečč kan, i kečč kan, anɛam a Sidi, i kečč kan. I kečč ya izimer n Ṛebbi, i kečč yellan d amsellek, i kečč kan i yemmuten fell-i, ad iliɣ dayem inek. I kečč kan, i kečč kan, anɛam a Sidi, i kečč kan, i kečč kan, i kečč kan, anɛam a Sidi, i kečč kan. Ɣur-k taẓallit-iw, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, zdeɣ s ṛṛuḥ-ik deg-i. I kečč kan, i kečč kan. Anɛam a Sidi, i kečč kan. I kečč kan, i kečč kan. Anɛam a Sidi, i kečč kan. I kečč kan, i kečč kan. Anɛam a Sidi, i kečč kan. I kečč kan, i kečč kan. Anɛam a Sidi, i kečč kan. Halleluya. Baba Ṛebbi, kečč leḥmadi-nneɣ, i kečč taẓallit-nneɣ. Tameddit-agi, Baba Ṛebbi, ad nessali isem-ik i d-ikkan sennig merra n yismawen. Baba Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, kečč ad taliḍ, nekkni ad nṣubb, a Baba Ṛebbi aḥnin. Sidi Ṛebbi, acḥal meqqreḍ, acḥal telhiḍ, acḥal tfazeḍ. Tfazeḍ di kulci, a Baba Ṛebbi. Ayen akk yelhan, ayen akk ifazen, tameddit-agi ad k-t-in-nawi. D lewɛadi-nneɣ, d iseflawen-nneɣ, leḥmadi-nneɣ, d ulawen-nneɣ. D asfel yeddren, ay Ameɣlal, i kečč leḥmadi-nneɣ, i kečč taẓallit-nneɣ. Taẓallit-inu ad tali taṣebḥit-agi, neɣ tameddit-agi, ar ɣur-k, ay Ameɣlal. Acḥal telhiḍ, acḥal tfazeḍ. Halleluya, halleluya.